atu ki hofofonga. Ikai ketau si ifolau amu asi talangalila siutakai matangi tonga kate si inumia si eko ofa Dio te ai Sofia e mama amu asi e taulanga vila siutakai e matangi tonga kate si inumia si eko ofa Dio te ai Sofia e mama Au hia o ua toki a te koe
ia kuro kai ipirisone ka koe ki ia oto ia te koe ako whao me o e taha i wawalu taha na e kamata isi o takau mea me au sila i o tuku ki e olita ke toki rete ki pe ia me i whaitoka he ikai te ulama te fakamata ki he anga e ku ofa e ne kakau iwa ke whakamooni a e lau ai wholofola o manawa o whakene ma o ae ofa a ofa mahi na walu o walu taha me a ofa kamamahi e niki a te kita kasi e kumago e mohoku o whaanga kai hange kua ui amate ki o kuanga Fehala ki ai ta hoku mafute fua Ie e kumanatu i asi e tarea Koe me apango pe ko e te tanginoa He oku ke loloto ngatau ngataina Meu whakakau pe e ana whewhe He koe ni mamahi na aho o mawahe Whiu hono whenga i ke uwhi e marihe He koe loto ia o kuriri umofua pe O ia ue pati se pai Papalo mesi o kuo kei puke O tatariki e aho o kumete ange Mo ui mo e mate o kuia te koe Amusia pe ai se ti faufaua taha He okune au fia hasi o fofonga Kau si o lataki e opo ai mahina O ui ui pe kisi o ingoa Na ake mawahe pele i mawahe makapuna Kai alunoa pe si o kumo i mata Ihe e kumanatu i aho o tohonga Moi whio whawha ni ho takau mea Mahina aho o mawahe Whiu hono whenga i ke uwhi e marie E koe loto ia o kuriri umofua pe O ia ue pati se pae Kapalo mesi o kuau kei puke O tatariki he aho hoku e te ange Mo ui mo e mate hoku ia te koe
Amusia pea Setita uataha e okune au fia asi o fofonga kau si au lotoki e opo ai mahina o ui peki si o ingoa Paake mama he pere mala e wakapuna Kai aluno ape si o kulo i mata Ihe e kumana tu i a horonga Moi fe ofo ofani hotaka umea Tangata i whanua, moi fua o tōkanga Ai tamata ke i whewhine o api, koe aho e whakaali Au e whakalata, fo o e whanua, ko te ngā iai a tonga Tō e kape, ko whipe mo talo, whewheha o vestabolo Koe talo tonga e whamoe siaine, whai anga ia e pole pole Whawhanga ma upe ho o manu manu, whai whatongi a ki ho tahau Koe soue Tamago e koho taimi Mauho pale Pelaka mali mali E koe ahoe A oe i kata ane Mai e toka Ka koe tue tue E koe soe Tamamo e koho taimi Mauho pale Pelaka mali mali E koe ahoe Ahoe i kata ane Mai e toka Ka koe tue tue Halani si imahina he whakapouri Hulungi ai si o fofonga ko e kumaui Vai holoto na kau mui mui Lelei amate I he toe mo ui Ui sa fakatapu mo si o fofonga Moha o maheni o kukei lolotonga Kau tala tonu si o kuingo Ko o favivilia, o
faifuoloa ngaahi hina lea maia na kuote ngalo hene usila isi osinona ko ekumoto o ukumasi okuloto peaneuka afo ikai teo lava mamohe aho ki he aho ta ahine tuua ketau o eva ihe o maniu tao mota sei hono fatai melo sei he siale kota e mangalo halani si imahina he fakaoli hulungi ai si ofofonga ko e kumaui vai holoto na kau mui mui lelei amate i he toe mo ui ui sa fakatapu mo si ofofonga moha o maheni oku kei lolotonga kau tala tonu si oku ingoa ko o favivilia o faifuoloa ta ahine hina lea maia na kuote ngalo hene usila isi osinona ko ekumoto o ukumasi okuloto peaneuka afo ikai teo lava mamohe aho ki he aho ta ahine tuua ketau o eva ihe o maniu tao mota sei hono fatai melo sei he siale kota e mangalo
hono fopaia o whapeke kau ai langi mo whiasi o whingani ki he poto whakaata mai moto oi wholuani kosi e kume a ofa kawi ho o suvenia ko e nasi o kahoa moelo i mata kosi e kume a ofa kawi ho o suvenia ko e nasi o kahoa moelo i mata Fakatapu moha o kakala, pekoha o fa'anga. Kaulea mo whakamatala kisi I o pani pai toko taha. Auhia ai ki I wakani whakaamu ke o himai. Hoki I mali mai ka e pope ke umate ai. Ta ahine lea mai pe ke tali nai ape. Ke tali nai ape ta ahine asi e kukole. Pe iha pahinga tai mi pe ke lohi mai ai. Te lau te koha koula ua foa ki mei he langi. E mate pai mo ke hau o si I ave ai au. He kuo ta e tau pe ato e hala mo si e kumau. Fakatapu moha o kakala, pekoha o fa'anga. Kaulea mo whakamatala kisi I o pani pai toko taha. Auhia ai ki I wakani whakaamu ke o himai. Hoki I mali mai ka e pope ke umate ai. Ta ahine lea mai pe ke tali nai ape. Ke tali nai ape ta ahine asi e kukole. Pe iha pahinga tai mi pe ke lohi mai ai. Te lau pe koha koula ua foa ki mei he langi. E mate pai mo ke hau o si I ave ai ai.
He kuo ta e tau, he ato e hala mosi e kumau. He kuo ta e tau, he ato e hala mosi e kumau. Fono nga pehe ka hola tō mata. Kotoa pe kuo mahi noi.
Radio TV Tonga International pe a me loto au kalani no sila i he fiafi pule lolo kono hongo fulo maua me o i wanoa wataha. O kautoko ai pe a whawheta i pe a mua whamalo ki o tua mafi i he ne tau la mahao ki o tau ngai whamiri mo i tau ngai mo ui takitaha o la mai ki tau toia o sia ai aho whakakoloa ko eni. Whakatapu ke hau o e ototonga ko e tamatu i ko tupo wono ka o mai tahine kuini na naspau o pe a mohona whare. Tapu ki haa take loto pe a moi tonga kotoa pe mo mea mai me i ha tapa pe o e kolope ki he ui koia a e radio, television e tonga whakawaha apule anga. Tangata ia tek mautolo o whai atu ki tu amamao o mau kore ki atamu a ai whanga ke whakahoko ai ho mau whatongia i e whiawhini. Toko mua ke kamata ke peha tau whamiri pe hiri pe ai himi ko e ni ko kore ki a Ana uri fakatuputupu kene whamore more ka ne tataki mua ki tau tolu i haloto hiri ko ia pe te tau toki i hoko atu. Ketau loto. Ia tamai hana ikai e a hoanga ni faka'ilonga. Pea kukilo e nguto kulea he tala e poto pe moi mafe a Fiona. Maupunau ke te koe i e whakoloa koeni ke o ato e whawhetai pe moi whamalo ke a Fio ki mua pea kamata e ngā we ana o e whiawhini. Koe mau whawhetai he kuhi o mau ilo koe mau hao moi mai e ngā he tapa ke ne mau whanonga i he whunga mamani koe ni i a honi koe o whatatape ai a Fiona. Mau whamalo ai ke te koe i he ngaahi tauhi mo ngaahi tokanga mo e ofa mai ko ke whai ma mau tolu lolotonga e mau whanonga i he mama whaingata koe. O mau whawhetai ke te koe i ngai tāpua katoa pe ko mau inasi ai mo mau ngaahi whamiri, inasi ai whanua, inasi ai ho mau tui pe ke paremia pe mo tonga o e kapneti mo wharearea o tonga pa mo whamalo ke o a Fio i ho kau, i ho mau kainga, o nau ke inofo mai, pia mau mau whanua tupanga. Pia tua mau lotu ke te koe ngā we anga o whiawhini, mau kore ki ho a Fio ke tokoni mai, ko hi koe ngā we koe. Koe hahalea, hahiva, ha mea te mau whai he whia koe ni tuke langang ia a Fiona, ke ngā we o mau whai. Kai wea Setita, pia mo e whahauko whatongia o mana ke ne whai he whiawhini, pia pehe ke te nau tolko toa pe, nau whanonga mai mea mi a pina,
ke kawa la mali a Fiona. Tatake a ke mautolo a ke lelei, pia mai mawhai o hawhio, ka mau mui atu o hoko koe whanau a Fiona. Mau kole ngai mi ani, e huafa aloko si sukala esi ka ko mau whama oi. Amen. Malo mo lau mare a hou eiki pe mo le lei ai tonga ko toa pe o ko mo mea mai ke ui koia ai letio televisione tonga international pe ko whakawaha a pole anga i he whiawhi pole lolo ka kono ngofolo maua o me oi wanoa ua taha. Ko au Setita ko whaho haa tu pia me he studio ko ia i au kalani no sila pe he whakakaunga whakahoko whatongi ato pia mo Ana uri fakatuputupu he whoki ki a Michelle Halapio pia mo Valerie Puniani i he whiawhini. Ko whia o atai pe whakate mo tolu ai tau moa ko ia o e tau letio i he whiawhini ko hono talaki e ngaahi o ngongo o ako i e kakai o ato e ngaahi entertainment pia ke whakawhehoko taki anga a e leti oni a e kau whai tō ni mo e kau tali tō ni pia ke hoko whoki a e leti o a televisione tonga a whakawaha apure anga ko hakuri le o ia ke o ato ai ho tau ngaahi le o ke ongo ato ki he kau whai tō ni. Kai ke koe tau mo a ngā ue ia ko whakatō e he leti o televisione tonga whakawaha apure anga ke tau kamata me ai i he whiawhini. Ana pia mo vao pe he whokia te koe Marshall malo mo e tau mao ai whiawhini. Alai tā mai whiawhini e Setita. O ko toa mai ha ki kaweinga ke whakahoko ai e pōtala noa ko ia i he whiawhini. Ko hono uhi ngā kauhanga mua o whakahoko atoa e tau polokalama ko ia i he whiawhini. I he hoko ko ia ai ono e whakahoko ai e tau polokalama ngaahi o ngongo. Ko e polokalama whakaike eke o Piveni Piukala i he hawhia ai whitu. E toi kau whakataha mai whoki Piveni Piukala pa pe he whoki ki a Vilisoni tuiniua i he whitu ia pe koe walu ia koe ni atonga ke whakahoko ai polokalama tala noa ki he ngaahi uni mea ke ni hanga o whakamaala ala a e tau whanonga pe koe hala whanonga koia o ko tau whanonga mai ai i he malai o e mo ui whakapolitikare he kua lahi ai whetoto a ki holo magatuunga i he kai ke fu mahino ai ngahi mea koia na e hoko i he ngahi tua Puipui o mōre ai ai pore anga mōre ai vote of no confidence o a omai ki he honi. Ai a koe whitu ia ki he walo, pia te tau tok whilawha ki lewa he taimi walo ki he hiwa ia. Pia mo e timi mate o whau ki tonga, walo ia ki he hiwa, pia te tau toki mātoko mei heni. Ko iai ki a te au i he kaweinga o kou whotuu, ke whakahoko ai e talatala noa ana pia mo Michelle pa pehe whoki a Val i he whiawhini. O kou pehe ke to'o mai, koe hā ai mea koe koe mooni. What is a truth? Pea o kou tui koe taha ai fo i whehu i tuu taha i he historia o e to'u tangata, pea mo e to'u tangata, pea aku whaoka no loto ai, he loto e tangata, pea mo e whewhine takitaha ka koe whehu i koia, what is truth? O kou manatu ai ke whehu i koia a pai late ki a sisu, he aho koia hono whakamau i, koe hā ai mooni, and then he walked away. Pea kia te au, he walked away from the greatest authority on the greatest question and committed the greatest crime in that time. Pea kia te au, ke whakamā ala ho tau halafononga, kua pau ke tau address what is truth. Kia te koe ana, i he tawhaaki koia o lao. I he tawhaaki koe o kuke ako ki ai koe whekumi ki he mooni. But what is mooni? Koe hai mooni. What is truth? Ana. Malau pito e Setita, kai pe ko kole pe ke ho whaka e tala male whanua pe mo lotu kai ata ke mau tala noa tu pe i e kaweinga koe ni. O mahina pito pe e Setita koe o ku tala noa foke ai folfolai te ria na iai ha pahinga ia ku nau nofo na mai nā tolu pe mo i definition koe i he whakafolfolai tala mai koe pe koe hala mo oni pe mo ui. Ai aku os mahina o pito pe ai ta whaakia ko ia ko otua pe ko sisu ko mo ondia. Ke tuang mo Setita ke tau foki mea nge ke ta whaaki ko ni hange ko ta whaaki ko ni ki he lao. Ko lao ia oku kehe hono
hono founga ana hono whekumi, koe hae mea mo oni. Ko ngā i taim te tau, oku omai e haunga fo i tawha ake ua ke whakatau hoa, ke uhi ke lava ke mao mo oni. Pe hen whakatau hoa lewa ko ia e Setita kua pau lewa ke ai hono ngahi nau ola tena alu whakataha mo ia. Ai mahina o pito koe mo oni, koe property ia o ha mea oku, o effect, pe koe reality. Ha mea oku asi mai, pe ko ha mea oku mea whakamo oni au pito pe ia oku hoko. Te whatata akeni. Ka pau te tauhanga whakatau hoa ai square pe mo rectangle. Oku mahina o pito hona kehe. Ko rectangle o ki lolo angia. Ko square o tapa whata tau a hono ngaahi tapa pe. Ko rectangle oku tatau e ua pe au ke hona loloa pe mo e mau kupu koe o e rectangle. Ai tau sa tu ko foi me ha mai, that's the reality. Oku ha mai koe ki tu asai. Taim go fe kome ke mo oni. Te whatata e ha ta launga mai pe au fe mau ke whakailo pe hopoi. Kua paulewa ke whai ai tuku ingata o loia koko une whai koko ai tau kapo pe mo loia koko ai talaki ke na kumi ai ngaahi mo oni i mea tene lava ke whaka mo oni i aki oku mo oni toko taha koe. Ai koe tawha aki a koko hono whekumi ke mo oni i he whakamau anga pia koe mea ko whekumi ke lao. Ka pau oku ne mau e lao, kua pau ke to omai e fo i lao oku ne mau i pia omai mo i whaka mo oni koe mea na ne whai kene hanga o support ai palopalema pe koe launga koku whai oku mau ai lao i ngawe ai toko taha koe. Ai koe whekumi a koe ke mo ni kua pau le ke wea taime ni Setita au launga mai toko taha ya koe. Pea omai koe toko taha koe pehe koe ia una whakahoko hia. Pea whai koe hopo ia o whaka mo oni ia oku hao e toko taha koe whai hia. Koe uhinga, koe kai ke malawa e toko taha koe nane whai launga ke omai hafo i mo oni i mea. The fact or the reality o mea koe ha mai ke ne hanga o koe evidence, ke ne hanga whaka mo oni i aki koe mea nei hoko. Koe ne vai koe ia e ala hao lewe toko taha koe te hanga launga i. Ai ko o koe mea mahu inga koe i mala e lao e whekumi ke he mo oni kua pau ke iai hono ngaahi nau ona ke nao ua mo i tawha ako ia. Pekei ke ngai tai Setita ku iai e ngaahi mechanism ia he mala e lao o mai ia o whai ake hono whakatau hoa o palopalema pe koe hia koe whai he tō taha koe mo i mea koe nei whai he taimi koe pia omi koe ngahi evidence ia ko si. Mālohi whi unga pe, ai ngahi mea koe na te sio ai he raki hia koe ki mua, ke ne lava, ke ne hanga whakamoa ni, pe ko oku whai hia tō taha koe, pe oku ikai ke whai hia. Ai so te koe tawha ake koe lao, koe mo'o ni ia, koe mea koe pau ke whakahaa mai ia, pe o mai ia ko ha mea au whewheka au pito hono tuunga, ke ne lava o tifeni, pe te ne lava tuku mai fo i mo'o ni ki tua. Ai tau setu te tau whekumi tau tole ngai tawha ake, ke ko pau ke to'o mai a A, P, mo C, mo D, o tuku ke he whunga te pire, pia whai hono siofi, pia wilowilohi, pia whakaangai, pia ekei, ke mawai ai mo oni o mea koe e mala e lao. Ai koe tawha ake Setita, o ko pe koe mo oni ia e mala e lao. Ka ofa pe o tako ni atu, ka sea ka Michelle pe wahane talano ana ki tawha koe ia malo. Mala apito e ana pa ko ke o mai ai tawhaki maho inga apito i tawhaki ko ia e media there is no truth. O ke kai ke ha mea ko i ko mo oni. O kai ke ha mea ko i ko absolute truth. O kai ke ha mea ko mo oni. I he mala ia ko ni o e media. Pa pe mai lewa media ia. O ana ke falala ko ke ata trust no one. Ko hono uhinga he koe ke ha mo onia e mao I he whekumi ko ia o ku tau whai. Ko hono uhinga o ku filter, pe ku hange nai ai mo uia ha fufo I whoneri o ku ne hanga filter ai mea ko ia. Ko uhi ko e tau humani, ko e tau kakano mo toto, ok e tau ngai whilala ve. Pe o ku filter ai whakamatala ko toa pe ia whakatatau ke ngai whilala ve o tau whakahoko. Na e challenge lahi au pito e ku mo ui whakaristiane I a komi Media. Ko hono uhinga he talamai he tohi tapu ke ai mo oni. Kai talamai he ako e media
O ke kai ke ia mo oni. Ka ko fe mo oni o tau fe kumi ke ai ko tau mo aia ai mi tia ko toa pe ko e kumi ai mo oni pe ko e ofita ha ki he mo oni ke present mai ki he kakai. Aia ko e ahoni Michelle, ko e ahoni o ko tau feinga ke tau foki ke hakule mai e mo oni ke tuku ki mua. He ko uhi ko mo oni pe tene whai ho tau whakatau ataina i pe tau whanongai. Ko haho wakai Michelle. Palo Setita. O ko hange e talanoa ia ki he truth pe ko mo ani Setita ha te sio ki ha fu o se ni. Pe te talanoa about from the practical side of things ko I he anga pe e ku mahino pe a aku Setita mo ana he fia fini Ai anga ko sio ko mo ani ki a te au ko ha mea o ku mama mai pe ku ha mai pe o ata mai ki hoku ata mai. Pea I anga ko e ku whakaukau o whiwhile he pia whini ko te ko whaingoa fō atu ke aloha fo I toko ua pe fo I toko tolu o sio o pe na witness ha whaahinga mea nai hoko pea nau whoki mai nau tolu o mia fo I akang ke he e tolu. Ai ko anga ko whakaukau ko hape ko hoko ai ngai mea ko e ni. Ai pa ko relate lewa e Setita ke anga ho whakatala na wā ko e filter. Ko toko taha ko toa pe, anga ko e tau sio, ko anga e tau wakai ki he muui mo e atakai ko he mamani. Oku iai pe e whainga filter ko ke tau sio, ka te uhanga whatata e filter ki he mata sio ata. Ai ko taimpe ko sio ai ka hamea ko he ha e filter ko malo he taha ko I he mata sio ata o ko sio aki ki hoku mamani. Pe ko sio aki ai identity whakawhae, pe koe identity koe tonga, pe koe identity koe whewhine, pe koe ha ai mea ko sio ki ai, ko hai fwoi filter malo I taha, ko interpretation koe truth, pe koe mo oni, koe me aia, koe fwoi reality a koe, pe koe fwoi mo oni a koe ha mai ki a te au, pe koe me aia te ui e au, koe mo oni ki a te au. Ai koe anga koe sio atu e Setita pe mo ana, ko reality o ke he pe a whakafoi tangata. Neo ko te tau sio katoa pe ki he mea tatau, ko e tau perception, pe koe anga koe tau wakai, pe kono sivi I pe ko hono whakatonu lea I pe kono whakauhinga I a mea tatau o tau sio ki ai. E dipeni pe ia pe koe hae whahinga filter ko koe, o mālohi koe I a kita whaka personal pe whakafoi tuitui. Kai ke ko anga pe e ku tatala no ko he whiawhini ka ko pe he ko kau e nia he whaitopiki o ku hange te siot ki ai hafu o se ni o koe ke hano ngata anga ia o ona. Pe aku lahi faufaua ia ke tau whao haki fwoi definition, whakafoi tuitui ke fit ini mo sio koe a tākotoa. Mahalo ko ia pe Setita. Malo apito e Michelle pe ako mo oni apito pe ai lave ia ko ni a Michelle ki he tawhaaki ko ni o filter mo hange ko ia na lave ki ai ana ka oku mahu inga ia he tawhaaki ko ni he ko tawhaaki ni ko oku hoko ai ngahi mapaki paki I he CRC oku hoko ai e ngahi mapaki paki he tau ngahi mea whakapolitikale ko whekumi ki he fo I mea pe ko ia ko ui ko mo oni ka oku iai ai ngaahi ai version ai world view pe ko view a mamani whelave I mo mea ko ia ko I ko mo oni o ki ai e tau person pa o ki ai pe ho mo oni pe te ke pe mai o ki ai pe ko mo oni pe o ke totonu ke hanga e ho mo oni o tai e ko mo oni he ko mo oni ke te koe ko mo oni ni ke te au kono uhinga ia o totonu ai ke wai whaha ke I he ngahi mea pe kai tala noai ke mahu inga maari e ho mo oni ki he ko mo oni mo mahu inga maari e ko mo oni ki ho mo oni it's the fight over truth kai ke he ka te uhoko atu I he lave ko ia ngahi mitia ki he tawhaaki ko ni o mo oni e kau pehe o ku mahu inga au pito. Ko konga tahana ki I whakawhie maari e ka te au ko I pehe mai ko mo oni au tae ha. Mo oni is tae ha. Ko mo oni pe ko hamea o ku asi mai ko pau pe ia ke iai ai ki I tui fio
Moi loi, porque tui fio, moi whakakonga, pe tui fio, pe mo own interpretation, o ha fo i tū kunga. Tau pehe, ko fo i mea, tau pehe, tau oke ha malanga, fo i malanga pe taha, mo tua pe taha na i malanga, ka koine tau foki mai, ke he ho interpretation ni, ke he ku interpretation ni, ke he mea na ke sio ki ai, na ke sio ko tau hono ko te, ka usio ataha tau hono te ringa. Pe sio maha ni ihi o tau ihe fo i hau. Again, that is very true. Pea koe ngahi mea ia koe te tau foki mo ia. Aia o kou pehe i he fiafini, i he tau toe foki ko ia, ki he koe lahi e wālau, tara mai he e ni ihi, o ku loi e ni ihi. Mea koe na e uhi ngai, ai mole, ai puri anga, pea pehe mai he ni ihi. Koe tau toe foki koa ki ai o ha. E o ku hinga e tau pōri o koe he taimini, koe ikai ke whakatonu tonu mai, angahi mo oni koe au tau fou mai me iai. Koe ai i he later on o e polokalama koe ni, o ku i he ni ai a Piveni Piukala, o ku ne claim e ia, o ku ne ilo ai mo oni. O ku kauwhataha pea mo virisoni tu iniua, he ku ne claim e ia, nana i he whakataha tatau, pe ku ne ilo e ia, ai mo oni koe mea koe ku hoko. And hopefully, koe pōtala noa koe e whakahoko mehe o ngota whaki whakatoloa ana iange, e lava lewa ke tau ilo, koe ha koe mo oni mea koe ia na e hoko ka whai mo tau move on atu. O ku atape laini ke te koe kau whanonga tala noa pe mi apina ka pa o ke ai ha whakatonu lea. Koe hae mo oni ki a te koe pa ki kau mai. Telefoni mai he ku messenger. Kau whakatu ki a te koe ana koe tala noa maari au pito. I love e koe ia ki he ngahi mo oni. Ai mea koe ku mo oni. Hoko ha foi mea. Ka pau e hoko ha. Kau hinga te whoki mai ki ana ku ngalo ia te au. Ka pau e hoko ha mea ki a ana pa ko ana ko familia o ku pau alato li poti. Tala mai ange pe te omai the truth. The whole truth. Nothing but the truth. Ko uhi ko foi mo oni ko aku o se filter ia ko uhi ko hota kainga. Ko uhi ko hota maheni. Ko uhi ko hota siasitaha. Ko uhi ko hota kolotaha. Ko uhi ko hota tonga. You see ko o se filter ngai foi mo oni ko ia pa ko taimi ko ku lipoti mai foi mo oni ko ia. O ku tuivio foi mo oni ko ia mo whangaki me akeke. But anyway, Ana. Malapito Setita, e koe taha nia ha tō piki maali e ke tala noa i. O hina ko Setita ko o ku wheinga i koe, ai nahi konua ko tō ape ke whakotu e nau, ai tawha aki ke lao. Ko hinga, ko taimi ko o ku tau nofo i koe tau tōlea as a human beings he a konua, o ku tau taktaha pe tau tōlea ai tō onga mo ui, pa tau taktaha pe tau tōlea mo oni, he anga koe tau whakaukau, he? Ka pau te tau eka te taramai koe ak mo oni, e taramai e koe ak mo oni. Sai fotu lewa e he. Whanua ko toa pēia ai mea ngā ue, o ku ui koe whamau anga. E o mai lewa koe ke whamau i whatatau, ke mea ko hoko ka lawa ke mao e mo oni. Sai, hale na toa fotu e ngahi mea ngā ue, me ngahi mea fua, ke ne hanga fua aki ke ne lawa o tuku mai mo oni ki tu apea mehe fo i palapalema ko hoko. Sa hange ko whakatala noa koe ke ka pau e ui koe ke haa whamo oni ha hopo o whikau aki moau pe e ni pōti au ka whainga tonga nā ku whai. Pea koe hui ko ta mahe ni pe koe ta e pe ki me aia te ke whainga tā ia koe ki tala noa ki ai. He pe te ke kai ke lauta koe ke tuku mo ko toa mai mo oni. Ko hinga ko tau ma pe ke whareha popa mai tohi tā pūpe. Hiri ke hatau ni mā pe tau fuakawa that I will tell the truth and nothing but the truth. He? Ko hinga oku pehe fuke he mea. Ko e kakai tō lahi. Oku hiri whaki ni ma pe tohi tā pū. Kei hau pia tā noa o mai pe ne fo iloi. He? O tā mai pe ea ko ai fo i whamoni ko fo iloi ia. O sengi koe e me aia, mana tui fuko te hau koe ke he mea, ka paka ki te tala mo ni, te mo ua ki tainga te tala e loi, kena te osi fuakawa te rea mo oni, he? Ai koe, o koe whahinga, nau wiri fia nau tolu e pa nau hao pe nau tolu o tala, koe mo oni e mea koku nau seke. Ka kai ke te lava pikita o tala noa, ka kusio atu pe tō tahe koe pe koe, whakamau koku tangutu mai koe me mua koe, ne seo tu koku whakamatala, tēnei lapi o tālai o ke mooni pe o ke loi. Ai he hanga koe, ene hanga koe fua koe, pia me he mea fua koe koe, o kune seofe koe tō tā koe ia. Osi pia tō mai moe. Tuko te nuku koe, osi ai ngahi, whaka mooni ai mui. Koe hinga pe he koe whamau anga,
kua pau ke omai ho whakamooni a au. Koe mea koko ke tala noa ke ina e tohi I a pepa na e sio ke ho mata mo hai do tana mo sio ke ai. Ko hinga ko ke tare ko whanau tala noa ia ke ahia seia ke whai a ka whamooni ha mea a koko. He ko hinga oku tala mai ko tala mai he toko taha koe ke toko taha koe. Ai ko ke mole lewe fo I lau maali ia o mea fua ko ke ni hanga fua ake mo oni he tawhakua. Marahe me tawhaki ke mawaha mo onia. Ai ko ngai mea ko tau sio ke ai. Ka whipake hango mea lele pia whailo e tamakoe. E pau ke omai evidence koe mea whaita, koe ula ita, me ngai enkolo ke mahino ko haina e pehe, ko haina e pehe, pia mahino ta mo oni tamakoe, ko tamakoe na ta e tokanga. Pia awangelewe mo ua tamakoe na ta e tokanga, kene hanga o totongi, ko whaurita e tokanga, pia mo oange, pia mo ua, mo hono mo ua, kene totongi pe compensation a mea lere e toko tākoe na e mau. Ai tau seto e Setita, koe ngahi mea e ko kutana no he lao, koe kua pau ke tāna ki mea ngahi mea koe ke fua ake mo oni, he kwange ko whakatana, o ke tau ila tatou ko whe mo oni. Hange te pe ai mo oni I he funga e whanua, ka tau, hange tau whenga ke tau touch ke ai ka uku, ke tau lava. Ka aua pe ko omi ki tau tau ke he mea ke wheitu koe, mo ngahi mea fua koe ke ni hanga provide te mo oni, pia koe mea koe ke tau sio ke. Hangi koe mea kona ke media. Oku media foki koe nau tāno pe ka mea pia huru I mai e ta whaako. Te nau interview ma hai. Ko uhi ke o mai e tō taha koe kene o mai koe mea mo oni koe nai hoko. But sometimes for ke Setita, oku tau amanake tō e hato taka moe mo oni. He? Ka koe hana koe ia oku the opposite ko falsehood o no for mai to tahe ko ai o whenga ki tala noa he tawha ko ia. Ka koe ke mai mo oni. E to haa tā mai na e tangutu ai o to pehe mai ikai. Koe mo oni e nia he koe ni na ku kuau na ui ai na ku whanongo ki he. Ai ka pone hapo to koa pe to ko tau o tatau e nau tānoa mo on nau tau. Hala koe. Ko inga ke tō taha koe, tana mai koe mea ke, tō tōrue, tā mai nata. Ako ngai mea fua pehe, o tau traka ke tau decide ko whee mo oni. Kai ke Setita, o koe fo I tō piki, a hange koe lauka a Michelle. Au hange ko ka moana e tau whenga ko ke tau wala ke ai. Ka koe pehe, e tawha aki koe ni oi lao, ko mea mau nofo ai whakau. Ko mea koko tau se the reality e mea koko tau sio ki ai, pia o mai koko a mooni ke mea ka, and then we can be able ke tau lava o tuku mai mooni ki tua me ta whako ia. Malo pito e Setita. Malo apito Ana lo saline o tau kau whakataha e polokalama ko ni. What is your version of truth? Malo ma Setita. Malo? Malo e tau mao e whiawhine. Ko e ata moa ke o ki hua to kau he whakaleo lawe o e whiawhine. He kau aki mo mo oni. Ko e ku tui at Setita. O ko wahe ai mo oni ke fo I mea e ua. O kuia e mea mo oni na te sio tonu ki ai. Pea te hoko lewa ko whakamo oni ki ai pa te tala noa. He mea na te sio tonu ki ai. Pea ko e taha lewa e ua e ku ai mo oni o kou tui ki ai. O ko tau tolu foko tau no foko ni. Tau tui ta tau pe hange ko ni ko tau tui ke tau ngaahi to kāteline ngai siasi o tau tui ki ai pe hange ko ni. Tau tui ko tau ngaahi ngau e ko whahe maman ko ni. O tau iku katoa pe o alu ki he vani. Ka koe tala noa he vani au te ke alu hata haia Setita. O sio he vani pe a foki mai. O tala noa I mai kia tau tolu. Pe hange koe ni kia te au kau kamate. Pe au alu ki he vani o sio hono whaka au fofa. Pe au foki mai o talatu. Na aku sio he vani ke whaka mooni pau. Oku tau tui pe tau tolu koe mooni. O te kai ke tau sio tatoi he vani. O mo oni pe e tau tui whakaristiane, ke me au tau tui ki ai whakatau taha. Ka i hao ko ni koe ki he pehe, ki e tau tui, ki ha mea ko hatala noa mo oni, mo ha mea na te sio ki ai,
o koutu iau ki ai. He koa ia Setita hange ko lau o whakatata koe ki a ana o pehe toi ki fihi o whakaukau koe ngā ko ana ko hao whamili mga kai. Koa ia ko kehe au ia Setita. O si ilo pe ia he taha kotoa pe ia ho whamili mo whanga friends mo mia. Koa ia ku vale ho kulongu tua ke ulea. He, o ko sa ia pau ke tala noa pe he mo oni mo totonu o ato yafe yafe. Ta tau ia i pe au ia Setita i haku whamili o ku kau he wharearea o siat ko whamili pa pehe ke waafe ki ai kai te utu pe au ia mo oni mo totonu he ko hinga mo oni o mea au tau kawe i. Ko ia pe malo Setita. Malo ape to Losaline pe aku lave i mai Losaline ki konga ta ko ki konga ko ya ko konga ia o ku ke fai ai pe a ki mens e kau tui tui otua ma kau tui otua he ko tui foki a kau kristiane o kai otua o ko tui e kau tui otua o ke ha otua ia pe ko fe fusi aki eni e ko moni lave ko a Losaline. Ko talamai koe, talamai he otoa, ai mea koe ke whakahako, nā mo talanoa whakaku mo otoa. Kaku, e talamai lewa he kautui otoa, of course, o tau whetu utaki mo ia i hono lau maari. E wālo malo e tau mao ai whiawhini, wālo koe talanoa koe ni o whakahako, koe talanoa whilawe i pea moe. Pea moe mo oni, ke lawe mai ki ai e wāo he ta whako ia, koe hao ki oko mai ki he tau talanoa ko ia, moe whekumi ki he mo oni, i ngahi e ria ke hoi mo ui. Malo apita Setita pea ma ko whamore more pehe tō mui. Ka ko kai ke uhanga nau sio hake pe ane nai ki he lorotonga whai talanoa koe tānoa ke mo oni. Setita pa koe ke uhanga ilo i pe koe mo oni whenok tau talanoa ki ai koe uhanga koe tō mui. Ko au whoki koe ku ki whakaton lea ko ki whakaton lea koe ke pehe koe ke he mea koe mo oni, koe kume mo oni. O ko pehe e au ko hamo oni I mea o tipeni pe ia he taha ko ia mo ni whakaton lea I ha mea na e hoko. So your truth is yours and my truth is mine. Aia ko truth ia aku is my own interpretation o ha mea na e hoko. E kehe pe, ko mea ko tau wha, ka pau pe e in line, o toko lahi ka kai in line, pe mei tatau e nau truth, pe au tau hanga lewa o to o mai fo I mea ko ia, e he anga e kulau ko e mo oni ia. He ka pau e tānaki e tala ai mo oni a hai, mo oni a kai tō lahi ko ni mama, hei kai ke tau e kehe pe Setita. So, ko e kuki I whakaton lea ki fo I mo oni ha mea, koe fo I mo oni a koe anga ho whakaton lea I, ha mea na e hoko. Pea koe mea e koe pehe koe mo oni, e kehe mau pe ia he koe uhinga e kehe whakaton lea, me he whakaton lea a ana ka pehe ka Michelle, pea pehe ke a koe Setita. Koe mo oni koe he lau koe ka koe mo oni taha pe o tau tui ki ai mo oni koe a sisu kalaisi. Koe fo I mo oni a o tau ta e we ia, koe fo I mo oni a ke te au o ikai ke hano tatau. Koe ngahi mo oni koe ni he mea whakai māma ni I tau talanohange koe politiki. Mo hato e mala e pe. E lava pe ia ke hau pe hataha ia moha ane whatunga whakotu moha mea na e o whenga e whai mo oni koe ia o alu ia hala. Koe mo oni pe o tau tui totonu tau ki ai mo oni whasisu kalaisi. Pea kou pehe e au hange koe ni ko ho lave, koe ni ke lave ai. Ta oke te koe ni kolo saline. Nane pehe o ko kai hoki ke nā ke tala noa whakaku mo o tua. O kou tui, o ko hange pe ko ia. Koe ka kai kou nau pehe te ke tok lawe o tala noa mo hataha ka pau te ke whehanghangai mo ia physically. Ke lava sio ki ai, ke lava ala ki ai. Ko tau tolu kono tau tui o tua, o tau tui, ko e tau tala noa, mo tau whakawhiangai mo tau o tua, o whai I whaunga whakalau maali e pe koe spiritually. So, truth is, mo one lau a Michelle, na umai ki konga lau a Michelle, hangi ocean, it's a vast ocean, truth. So you pick and choose pe ko whe me ako kui ai, ka kou tui,
ka pau collective hangahi talanoa o honau mei tatau, I think te tau consider lewa fo mea ko ia ko true. Ko ia ngaia eku ki ilawe atu ko ki ai. Setita pehe ke ngata me ai. Malo pito val pe mo ni foke ngai lave ko ya to tonu pe ke tau to si o fa atang ta fa ko ni o ga to ta lai ni ko si on he na ve kai fa ki tari pe ai he lai ni ko ki ospeni ko foke ke te ko ko hono o hinga he ka pai hoko ha mea o ku tau iai ko to pa tau tala mai o na tau iai ka to pe ka ti pe ni me fe tu ko na ke iai ta ko ia na ke iai pe ka na ke no foko he lok mo he pe na ke iai pe ka na ke no foko he to a puipui pe na ke iai pe ka na kai te ke fu aska kato mai ki loto ai te ke interpret pe o me ko na hoko o whakatatau ke feitu ko na ke tu me ai o whakahoko ai ho wakai ka ko anga ko e tau mau a tau tolu neongo ko fo mo oni ko ia o whakatatau o ke lave ko na val ko mo oni e whakatatau pe ki ate koe ko lave ka val o hau ka te ai whakakau ko ni ke claims ko ni o ku he taimini ko e woke ai ko e woke ko ni e whakatatau ia ki ho interpretation who you are ka pau ku ke ongo e ko ki a ko e tahine ku ke ongo e ko ia ku pe ko tamasi ko te niu a boy pe ka pau ko tamasi ko ka ku ke ongo e ko ia ko tahine ko then you are a girl ne ngo ko tamasi ko ka ko lave ko ni a val o fe lave i pe mo truth claims ki he tawhaaki kona e otua, ko ia pe mahalo e tu uma utaha. Ko ia pe mahalo steady taha ke tau nofo ki ai, ko mea pe ia kai ke tore liriu, ko mea pe kone pe mai pe you are man or you are woman. O ku mahi no lewa ko ho tau claims ia o ki tau tolu. Sana hei nawe kai wha, malo e tau mai whiawhini. Malo mua Setita e tau te mai whiawhini pe a pehe ke kau whiawhine. Pe a tumua keu ki kau atu he tānaki pia mo pou e whiawhini. Setita ko vinga mahu inga wito whai kia lawe o e whiawhini. Pia ko anga ni e kuki wakai maulalo pe a aku Setita. Ko mo oni ki hanga e whakakau, what do you believe and trust? There's no other things ka te au ke ni hanga clarify mai ka te au ko ha mo ni ka ko anga pe e whakakau. What I believe and trust te ulau ia ko mo ni e tatau ai be ia pe te hau hataha to e talamai ha mo ni if I don't believe it he kai pe ke mo ni me e ko ia e loi pe ia ko tu ia ko aku I have to believe ki he me ko ia pe trust ki ai pe te ulau rewa e ko foi mo ni if I don't believe and trust it no way ki hanga hata ho liu e whakakau o tala mai ko mo oni mea ko ni o ko tala atu. Ko mea ia o kutu ia ki ai e Setita. Even o hange ko lave aval ko foi mo oni whaka otua ia he kai to liu ia he o tala mai ia he forofola ko au be ko mo oni. Ka ko tala no a kweni he tau he isi o anga o tau interpret pe ko tau hanga whaka uhinga e mea ko mo oni. Ko anga ia e kutui a aku Setita. What do you believe and trust? He kai to hata haia foi mo on ko mea ko te ke mo on ko mo on ia au. Ka ko tu ia i he o mi kon ki he tau mea whaka politikare e mai pe mo on ia ka he kai pe ke to hata haia mea o ku ke tui ki ai mo ke tui ko mo on ia. Unless e au ki hataimi ko tau sio mata ki he mea ko fai ai whakawhiki ki mo on ia. He ko pau pe foki ke ua tawhaaki Setita. Te tu au he moni, e tu pia mo tamako i he mooni. Pia mawhatau aki o mai e mooni iai. Pia koe whakamau rewa e kakai whanongo. Te nau whanongo rewa pia koe haimea pe koe o nau believe and trust koe mooni a kai ki he kakai. Ka koe na wheta kai pe a ngo fwoi tawhaaki ko ia. Kai oua rewa kua whakaha sino mai koe fwoi mooni eni. Ai tau whaalau kou pehe tau awo vete me whakamau anga. Kone pehe mai pe koe i ukildi, pake ilo ilewa ko fe mo ni pia mo loi. Ko anga ia e kutui Setita, ko mo ni he anga e tau whanonga ko ni. What do you believe and trust, that's the truth for you. Malo apito Setita. Malo apito e hei nawe kau mai ke polokalama ko ia o e whiawhini. Ko ia, koe tala noa lahi au pito e tala noa koe ke he moni, ka koe tau taimie, na utoi me te hong fluma fito, pe a hoko ai ono i he whiawhini. Whewheke o maha tau ki fo hiwa, hiri koe pa tau toki hoko atu, tau kolosi ai ki he tupe tai ki o e funga vai taki. My favorite.
ketau e kakala ko toka hoa fakalata. O lau kau aki no olo toko si e te koloa. E a whenai teu si o whiai si o fofonga. Kisi na e pe au ko si o tomai whakanonga. Si utaka e matangi o whalala i te nima ake. Lumia si ikaria o tau aki e o tu whelenite. Wisa kuotu uta i he uafu kuini salote. Kau haka i he langi e mai moa a e tangani. Matangi
tangi tonga ka te si inu mea si e ko ofa Dili o te ai Sofia e wanga Amusi amu asi e taulanga vila Siu takai e matangi tonga Ka te si inu mea si e ko ofa Ili o te ai Sofia e wanga Ko tau tai mena toa mene te ngofulumata pea hoko ai ono I he whiawhini. Hoko ko ia ai ono e o hatoa I tau ngahi o ngongo whakaloto whanua pea me I tonga eiki pehe whoke whamoi mui tai mala e ko ia o e sipoti. Ka kena tau tala noa whoki I he tawhaaki ko ia o e mooni pea ko e toi koe nei minite hongo whulu ana te utukuange atu kia te koe ko uhi ko ngahi e ria ko ia ko ke whekumi ki ai. Pau tau pehe pe mo tau tolu kotoa pe o tau whekumi kotoa pe ke mauha fo I mooni o ha whaahinga mea. Tala mai e laione patoa. O kai ke ilo pe ko haia laione patoa. Laione patoa ka paulewa I kai te ke hu mai ake ho hingoa koe ni o ou. Mahalo pe kai ke ulawa atu ho tohi I he ngalo ea. Ko no I ngā kai ke asi mai pe ko hai koe. Hu whanga he whakatapu. Ko ia toi ki tuku atu pe ho. O ka poi ni maari o ko ke hanga o mai e laione patoa. Ka ke mea mai pe o ke tā mai pe o mai ho tohi ko ia. Ka ke ana ko e whakaosi mai lewa e tau talanoa ko ia ki he whekumi ki he mea kui ko e mooni, hili ko e apa tau toki hoko atu ki he tau ngahi o ngongo. Ka take pe ana o ku off ho mai ka whamole mole. Ia. Malapito Setita. Hange pe ko tau tānoa koe ane nai. Koe mooni whukia ku kei diskasi I pea pea kei te peiti I ngai mala e kehe. Hange koe filosofia, hange koe arts, koe theology, koe science. Koe ngai mala e kehe koe ia o kei te peiti I pe koe hae mooni. Aia koe uhinga koe tau he mala e koe o lao o ku whatu e lao pe tau pehe koe fo I mea koe te tau mui ki ai. Pakapai hata e mawahe ni ai pe aku ne mau I le vai e lao. Ai koe te pehere e koe mo oni ka pau o ku ne mau e lao mawahe ni ai o ku ne mau e lao. Sai ka ke ngata pe ai se te ka ko pau pe ke o mai a hono whakamo oni. O mea koe. Ai tau se tau luia. Koe mo onia o ku mau pe ia te tau ke pe o hange koe ngai perspective ke tau tu me ai o ku tu mai to ta koe me he ma e si o mai ki foi pe koe ne vi ko ana ki me ko ia o ku ke he me vi to ta ko tu me ta to mata ai koe uhinga koe I he mala e lao o ku whakataha I lewa ai ngahi mea ko ia ke fua me ai ko fe mea koe o ku ofitaha ki he mo oni pe e to o mai lewa ia. Hei koe ni Setita. Oku e ngahi hopo ia he. Oku tau whakaila tō taha koe. Pea mahino ku ne mau e lao. Ko taimku o mei ko hopo I. Pea whaile wahano whakamau I mehe ngahi mea oku tānaki mai. Ko ngahi perspective kehe oku tānaki mai. Ai koe uhinga ko taimeni ihi te tau eke ko haina I loto I he wheitu ko ia. Ai ko taim ko te nau mai ai e ta tau e nau tānoa wai beki mea sisi te nau kehe ai. Ai ko kehe I hea ko e nau sio me ta whaakoe. Ka he ikai ke to o me ai a fui e lito ko o me amo oni ko o hopo. Ai po pale ke fua ia me hinga hi ta whaaki kehe ke whenga I ke mao e fui mea ko tau o whenga ai toko taha ko ke whakamo oni ko me amo oni ko hopo. Ai wai tō taha ia ku whai hia ia. Pea moon pea mahina pe ia o ku tuku aki ke hia ko ia. Pea whai pa no ko na ku hala to taha ko ia. Ko uhinga he o ku ko ngahi mea ko na o mi ko ke fua aki ko ai fo ai hano whakamau I to taha ko ia. O ku hange ko whatano ke ana o ku vai ia ke ni hanga whakamo o nii ko ia na ne whai hia ko ia. Pea aku whaahawe. Aku tau wha eke tue tau tore hange te whatatake.
Mau to taha koe mo trucks, pe osa mai ngai wha mo o nia. Pe mahino ia, e tā ene tiki te ana ko hi, na e mau pe mo trucks. Taimi koko o ata koe ke wha mau anga, ku tala mai ia, ku keke aha wha mo o nia, he, e ta wha koe ia. Pe pe mere wha mau sai, alu ko he koe ke hia e ke te wha mau i. Ko hinga he koe ke mau ha mea ke wha mo o ni aki, ai hia ko ia. Pe e hao lewa toko taha ko ia. Ai koe mo o nia, oi mea ko ia, koe na e hopo. Ko toko taha ko ia, e hao ia ko hinga, e koe ke mau mea fua koe ki ai. Ai ku tau sa tau tolu ia, o ku koe mo ana e mo o ni, ke tau whekumi ki ai. Ka koe ku whiawhia ko ako e Setita i he tawha aki, o ku whaihano whekumi ke omi hanga he mea fua ke fua ake mo o ni, ka ihe taimi tatau, ko ngahi mea fua ko ia, ka tonu e ki tō tākou whaihia, pia hao, e hao ia. Pia ka pau o mai ngai mea fua ka o fua aki, o mahina o kune whaihahia, pia mahina lewa e tau te ia, koe hia ia kune whakahoko. Ka ek tau set koe mahu inga e koe i he lao, a hono interpret e he toko taha koe, o kune hanga interpret e lao. Ai ko ko tau pihin ko fale alea ko na me pe fa umai la o tuku mai he kai ke na to mai na to o interpreter de la ko me ai fakamau pe mo loya mo hai fu o kuna fa ke na hanga interpreter la ko me pe ai fa la ko no fa te la ko no interpreter la i loto fale hopo ko me ai fakamau pe mo ka kai ko kuna nga we ki ta fa ko so they can be able ke na hanga o derive a reality a mo oni a truth da me ne ko tau si okay ke fok Setita o ku ke ti pe ya ha ko fata no na fa ko e Michelle ko mo ana ka tau to ke tau hanga o fe kumi ke mo oni hange ko me ne fata no ka a he nave ani nai ka tui pe ko me ko ya ko mo oni ya te no pe ka parte pe ko to ka terine ko mo onia pe ko e kulotu ko mo onia e tama he muslimi ko e kulotu ko mo onia e tama he se ko e kulotu ko mo onia au ta se ta ko ke se e mo oni he ko se ko to pe ko na ko mo onia o ku lies within he to ka terine ko o kuna iai o whakatatau ke mea ko kuna tui ki ai ka ko kai ke tahanga te tolo lava ki tau ilu ko whē mo o ni i he ngahi mea ko ia kotoa unless o ku tau sio mata ki ai tau pā ki ai pe tau ilo ki ai o hange ko ni ko mo o ni en alo wha ki vai o ku vela o ku vela e vai se ko foi mo o nia o e vai ka wha ki o ku momoko e vai ko foi mo o nia ko mea tau pā kai moala kai mo sio mata ki ai pe ko mea ko tahanga tolo o tala mai o ko mo o ni e he anga e whakakau ka kai ke Setita ko mo o nia o ke tipe ia pe mo discussi ma mani he taimini ko what is the truth e anga tau whakakau ka ku it's very interesting pita tau tala noa ke issue ko ni Setita malo ka anga e whakakau he taimini Setita Malo apito ana ai omai ki tau tolu mo e whakakaukau ko ia ke tau to e whakalolotang e tau whakaukau ke ta whaake koe ni. Kai ke hekutoi a mini te tolu pe a hoko ai ono i e whiawhini o te kai ke mau mai ai timi ongongo ko ia ai reti oni pe a mei tonga eiki i e houani ko ia i te tau o ate whohi vai taha pe a tau kolosi ai ke whaka eke ko ia nei whakahoko pe a mo Piveni Piukala ko e whaka eke ko ni ko e whaka eke ia e au i he TP a Piveni a hiri pe a ngaahi wike me pe kia ko ia ai eki palemia malongo o tonga. Ai ko tau hiva koe ni e o atu i he whiawhini ko e lo keti o e otu wherenite. Keti oi o tu whenite, o ku siu taka I hono mala e. O whakamani mani I he tahi sauke, o tā mafua I he kolope. O ka hou hou ai tu a koloa, pe aungo I wawa o moe o tu matutonga. Te
Te tala noa ki he ngalo ta ane, o ka ke whasi mea whakamanawa he. Te tala noa ki he ngalo ta ane, o ka ke whasi mea whakamanawa he. Ilonga hasola o kune eke, tu'u o mamata mo ke whakalongo pe. He kua kapapuna he ni e ikare, oi manure oe o tūwhere ni te. Hala tau whātu o mamata, he te ua inga he kuolongo tangata. Longa longa te wala pēr manama, tu uroa pēr mohono ane. Ti oe o tu wherenite, o kusi o taka I ono malahe. O whakamani mani I he tahi salpe, o tā mafua I he kolope. O ka hoho ai tu a kolo, pe aongo I wawa o mai atu matutanga. Te utala noa ki he ngalo ta ane, o ka ke whasi mea whakamanawa he. Ilonga hasola o kune eke, tu'u o mamata mo ke whakalongo pe. He kua kapapuna he ni e ikai, koi manure oe o tūwhere ni te. Hala tau whātu o mamata, he te ua inga he kuolongo tangata. Longa longa te wala pēr manama, tu uroa pēr mohono ana. Malo maria ho e ki pe malele ia tonga kotoa pe mo me mai ke polokalama tonga o e honi. I he fia fini o ko i he ni ai pe mo Piveni Piukala ko uhi kene omai ha fakaiki ki mo fakamama ki he tuunga ko ia o ko iai e tau tuunga whakapolitika ale I he whonuani. Piveni malomo e tamau ai fia fini. Piveni ko koia toko taha o ko pehe na ke ofi au pito o ke hoko ko e toko taha kaunga mea whawhare o e eikpare mia malolo. I he tuunga koe o e taiminiko e haho whakakaukau ki he tuunga whakapolitikare o ki ai ho tau whonua I he taimini hirianga koe ai pekia ho kaunga mea koe ni ka koe eikpare mia malolo tonga ko ona po a krisi pohiva. Malopito Setita patupe mo ke hufanga pehe ngai tawhatapu ko swai me whalene. E tō mua ka te au ke o mauha loto lahi whi unga ke tatara noa he isiua. Ko ho wharea koe pehe oi kaunga mea whawhare ai paremia. Setita. Ko whi ke hanga o mai for mama. I am proud and privileged ke o iai hau ki aonga ke paremia. Ka hanga mua o whakamakatunga lelei o mama ke mo akilisita mo ai tai tolu noa. Ko ma ke whakatau e. Ka oku whetau laki ho maata mai. Ko mea ko ulawa e tangata koe a sio ki ai. O ko ulawa sio ki ai. Pana u ensoi ai pōtara no mo tangata iki. And likewise ko tui pena e. Kau hanga o whakamaka tuunga
ai uhinga na oangai e whaka apa unconditionally ki tangata koe. Ka pau te ki whatonga e ho matau motua, kai ke whakanatula e ke hoko kau ngā mea. That's very unnatural. Ka koe whehu i koe pe koe ha. E Setita nā ku ngā ue i he soa laini. Ko au nā hanga o manage. Ai waa whaka computer ai soa laini. Mei he uhila, ke mopaila, ke TV, ke interneti. Pea ngā ue ei he malu o i pirinis kalau ni ai ne hoko ke talo ni koe tu inima. Setita na elahiange na wahe au he wahe remia koe ni koe luxury o e mo ui koe ia is the complete opposite o e mo ui mo akilisi ka koe mea na kuhanga o oange i whaka apa neongo na kai ka tangata politika leo hange ko fa tala noa ki mua na ko hawa mei motu ko fe kumi he ako fa ata mai ma aku family ne tike ke ukawa no whakako na hange whakau e ke whare area kapneti paremia hafu konga au o tae malawa panaka ke iai whakau e Setita ka koe taimi na aku sio ai ki he pā usi he kau ngā business atu toa koe tui nima ai whaka e kakai ki atu toa taimi e nau kumi loloto ai ki tangata koe ko akilisi he na aku kei high schoolu na aku whanongo ai he ne kiki voi he ongo foi mea lalahe ua ke oe whakatau e passport tangata i tonga pe mo whau halao ke ne whakangata ai pirinis e hoko ke taloni me whakahoko business e whanoni maka tu unga he malawa he kau business partner o abuse ai foi wā tauhi wā ai kakai ki hatui na aku sia o wahi solaini tau e tahanima me iwa noa mea ai mena e Setita ko e ku whakakau he aho ko ia ka pau o ku iai ha tangata o ku lawa ia sio ke palpare ma tau e tahanima ua noa i he kaha u when the rest of us don't see that, then he must have been gifted by God. Ko articulation e aho koia. E fo I basis pe koia, na aku oange I whapapai tanto. Unconditionally. Na hoko, ai fo I talk e taiwhi maari. He kusio ke foi tunga ko ya mo ilo na ai pe tamba na ne kiki voi na ne ilo te tau kolosi foi mga whago ni but the rest of us didn't see it na ai pe fu kau toke ta he whare area ai pe fu kau wako le whare area ko nau tolu bena nau hangao ta puni tangata koni ko uhinga e oange e whaapapa I see the element of a divine. There is o koe ke uloto ke emotional hai ke iskani. O koe uloto ke utala noa mama he foi isiu koe ni. Ke tukuangi, ke toki ai aho ke he Setita ke utoku manat mili ai. He ka pau te utala noa au ke ai e osi. Ka koe maka tuunga ia e ku whakatoka ngai o ku ei o ku ngafa
whakasociety. He fwoi situation koe. Se sita, lahi mohono ave hala ne pehe ne pore i ai ulu o tuponi ma. Kono, ike, kahanga awate fwoi statement na ukwhai ako ya. Kai mi koe nau hanga e o tukuange release mai ke media. Ai fwoi mau, ai fwoi pa au si ne whai he ngahu kau business partner ko ni. Ne tu mai ki nau tolo pehe, koe tama computer au ya. Koe ka tama accounting ya. Kau koe poi ni ia. Na aku make for statement ko ni. Ko pore e atu ptoa. Please look into this. Fai ha mea ki. Paka pau te ke ilo, pe te ke uncover hake o kou loi. Kau atu hoku ulo tuusi. Ke oe te whaia e hataha i he whonuani, ke ne o mai ha whakamatala loi, ke tis steipala siake, ai melina whanua. Kou poinia. Paka pau, tene o hake kou mooni. Pane whatawe nai kakai. Mihi totongi uhila, mamafa, unfair. Kou statement ia na au ai. Nei kai ke uhinga ia, ko e whehi a ke tui. Ko e uhinga, ko e kua ngoi. Lave iri e tui. Na e urea ko ni he taingo ia. Waf manima. Ka pau e kai te ke whaiha mea ke mea koini. He ikai fu mama au mehen ko hanga kakai o pelo e na fo apapa. O wha akapake. Ki hatui. Na kai ke whaha mea ia i Setita. Te kai ke lawa hatau e taha mea ai. Strike ka ngā whapureanga. Te ke lawa hatau e taha mea strike vela nuka lofa. Hoko. Ai ngahi pēteni koe ia. Kai ke. Koe foi moonia na tau iai. Sai. Koe nea au mai koni ke ahoni. E kusio ke appreciate honga ia kakai he mo uia akiris. And they're willing to do anything. Koe foi appreciation koe na umau he ne mate. Koe appreciation e na umau. Ke waf manima. Koe hunga pe koe kusio koe foi elemeniti. O e sio loloa. He ke hau ia mahatoita. Ka koe otua. Aia o ko ke pehe. Koe visione koe ni a tangata eiki i he whakatonu rea au. Koe visione whakaitaniti. Te whakaotua nai. Nei e lea e hai tareki tāko. He ngahi au kempeini. Whakaosi osi. Whamui tahe pare mea. Koe pehe e piko po pe koe katinari. Ko akirisi koe tangata whaalotu. Peau pehatu. Koe haa ene makatuunga. He koe tangata whaalotu pe. Oku malawa folau, loloa, moha vision. O toki malawa pe ka pako tangata whaalotu kita. Ko uhinga e whapehe. O ko tui tai toi veveo. Ko ine visiona. O whakalangi pa whaitaniti. Na ikai ke, ilo e ka pau na ikai ke iai foi elemenit ko ia. Ko i tui au, koe tūnga whapolitikari dawa ake ahoni. Te dawa ake. He tau e whanoa. Pa mono ngahi kaupe au. Wau ke ngahi foi whiri. Pe tene saini pehe ki i tohi. Kai whamore hiwa mano. Pe koe ne alo totongi. Kai maintain ene visione. Moene kawinga wholau. E Setita, whihui ka koe. O whihui ka tape. Uti utu deti. Ka bau kai ke ai. How God given purpose. Ke visione. Ko ku tuia, ko wharea pe tatai ki, ko tau tai tokanga pe. Ko kovi rani te moe kakai, o tau tapu ia ki ai. Ko koe ke ni lote ke pausi.
ne kore whalala kakai. Me he walu fitu, o au pe no pekia. Kei fika ulaku pe agrisi. He mafu e kakai. He nai teike ke maari e ia kakai whaata mai. Kana e ongo whakaloto ia. Koe me whaitaniti ai. Mone o pita. Pea koe taha whauke e Piveni, a ngaahi mea ia na e mo ui aki he tangata iki pare mia malolo. Ai maho inga ko eni ke mao he kakai ha whaahinga mawhai, ko uhi ke lava ke nau whaitoko nia kakai ko e whonua. I he tuunga ko ia i he tuunga whakapolitikare o ki ai hotau whonua i he ahoni. O ku pehe he toko lahi o ku mo veu pe ku hala ai mea koia o ku whiri ki ai he pare mia whiri i he taimini. Ka o ku o tui pe o ku kau pe nia i he ngaahi visione koe a tangata eiki ke au ai tuunga koe ni ki ha tuunga pare mia hatoa. Pea koutu iau ia koe mea rerei. Setita, o koutui o ku lahi ai puputu mo loto mamahi mo tai whi maari ke situation utau iai. Kau eilo ki holomui koe o sio mai mehe perspective o sio ake akirisi. Kiau he is smiling from heaven. That's exactly the platform that he wanted. Ke whiri he kakai. Na se tira na tau whiri pe tau na tau whiri wharearea te toki mua na tau ria me tau wangea koni kosi. Na tau whiri whakafofonga wharearea. Kana ikai tō taha ke tau kau he executive, ke tau kau hono tālangai, pe whewhe hono spendi e tau tuhau. Never. Koe ngawe a kirisi, na keke ngawe e maana, e ngawe mai kakai. Koe ni fwoi tau mua pia ne, ma ai kakai. Sai, Setita tupe kau vete holo pehe kou tuipe e whetau tau laki pehe. Ko hange koko o ku stigmatize pe koe hange ai e fo irea koko patoa. Hange ha pāti. Hange ha fo i kulupu. Setita kau tātou kusio, mo perspective. Koe patoa very inclusive. Ta tau ai pea pe uke pe koe haho whahinga. Ai wale laua mea sū pe tai sū uke patoa koe. Koe ne alu pea tangata tonga o vouti he pe papaloti. Koe kaweinga ia ai patoa. Koe kaweinga ia mo i principal e lau maare patoa. Ko o vouti pe ke whiri ko hai tene taki koe. Ke nau o ke executive, ke nau whakakau ho o interest, ho o lerei. Ko ho o patoa ia. Koe ke aha boundary line ia i Setita. Tuku kehe ka pau koe ke whiri koe. Tau koe ke ko ho o quantitative pe. Like it or not, ho o quantitative pe. Koe uhi ko ho keke aru executive. Koe kawinga e patoa. Ho o patoa ia. Like it or not. Aia ki au, ke pehe heke e me patoa. Pehe, koe kaupāti e kehe ia, hala ia. I sio whakakakano o koe paunturi. Kakapau te tau sio he kawenga, koe a paunturi ia. Koe fu waka Setita, kape. Hei kai ngoto e waka ia. Pea ngoto pe patoa, pe koe tai patoa. Kai mo uie. Koe ne ngoto e waka, kakai katoa. Koe patoa e kakai. Koe ia ha race line ia, pe ko ha boundary line, ke pe mai ke patoa koe ko tai patoa. That's, koe sio whakapupuku ia. Koe tui koe a ku Setita. Koe ngawe e fu waka, pe ko hai o kupureanga. He ka ngoto e waka, ko koe pe moau. Koe kakai ia. Koe kakai, oa ai ke hange kuia i patoa mo tai patoa. He te tau kehe ai pe. Koe tātou i roi.
o feta ki pe o toni ma he mamo toni ma matao ka fe mau ki na finga wa ki ko hanga e si o fra system ki me Ai aku mahu inga ia Piveni ke mahi noi e he kakai ai tu unga koe ni pa moe ata whaalahi ho whanga whakatapu o mea koe patoa. He na ikai le Setita, pe na ikai koe ia? Setita. Koe patoa, koe foi toka te line, koe foi kaweinga, koe foi visone. Kai whakangata ia ke whakapati pa le Setita pa ano. Koe foi mechanism kene hanga o omai kakai ke nau kau hono fili kautaki. Os. Ko ai ga pe ko mea hala whakau. Pero, I mean, whaba pa pia ga uviu me. Ko e kusio aku. Setita. Ki mo he tau e wangea ko hiri. Te ki hai tu o taha ke lue mai ha whakawhonga e kakai mei niwa o hoko ka minista. Ko success ia patoa. Te ki hai tō taha ke hao ha taha ia mei niu tō ua o hoko ka paremia. Te ki hai tō taha koe patoa ia. Koe kaweinga ia patoa. Ai o koe wakai, koe foi move koe ni Honorable Pohiva tu one toa koe paremia, whiri o tonga. Koe foi success ia o e patoa e sa hou. Patoa. Kai kia o kia au e Setita. Tuange ka hanga o kuiai pe e kua ngoi. E kua ngoi ko pe sympathize. Kia whaunga nei whaiaki. Koe wai rea he politika re pe ni Setita. The ends you seek must be as noble as the means you use. Ko ha tuunga langi o ke kumi ai. Pau ke langi ia mo whaunga koe ngā waki. Ko whainga mea ne tā noa mau peki ai pare mea manolo. Ai mahu inga ki ai. Ai top tapu. E ne kovinani te moe kakai. Koe he Setita. Ne o slave bia koe ni. Ne toi whakaloloto i tui ki he ne whakaitāniti. He foi taimi koe na dissolve te wharearea. Na maukau he hoa a, maukau hono omai kau loia, analyse atu mai konisu utone, o atu he tangata eiki. Koe best option ni, ave tutune tui o silence te whamaanga. Nē kai te pehe ke toi tangutu ia toi, o toi think deeper. He just rejected it on the face value. Why? Why? Pene pehe mai reo ka mautoro. That's not exactly the visions ke u whakawhepa ki e tui. Wow. Ka koe mea ai kakai. Tau. Teu modol, teu alwau, o sio ki a viela, ki he foi process ko ia, ka mo modol teu ke ta o ki kakai. That's an issue for the people to decide. Ko poini e, o ku kai ko tu I a issue, ko ne whakamahu inga I kakai. Ko foi, Mare. Ko sympathize mo tau situation ni. Pa tapang ve mo pare mia fili. Ko foi process na alwai. Ko mea te tō. Ko ia pe te utu. Papa te tō he kākā, te utu he kākā. Papa te tō he lawaki, te utu he lawaki. Papa te tō he kovinanite, te utu he kovinanite. Ko foi mea pia ko o ngoi. Kā, ki he tō whakapolitikare. O kou et pisi au he mea kako. Right.
Ko uhi ko ta taimi o toi mini te nima ka ko ate fu ko ni ko fu fra o sia ke te ko I he polokalama ko ia o e fiafini. Me ngahi ta olahi mo taimi lahi na ke fio hiai mo ek palemia. Ka pau te ke whaka mā opo a ene mo ui aki ha fo I mini te nima ke tala noa mai ai. What would that be? Setita. Ko pehe ko foi fehu I whaikata ata pia ke omai. That won't able, I won't able ke ulawe ki ai. Ka ko pehe ki teita teiti. O ko kei te kei ke ulawa process. I'll take a time out he issue gani. Ke Setita kau ki tala noa pe I he ki me mon pe ko ni. Pata whiungai ko he taimi. E ku tai tokanga ke ulawa o witi ai peten o ne faka'ilonga. Wai lau ai hime o sila nau pe. O me ki au. Haloto poto. Ke whakafofua, ke ulawa o whakafofua. Hopa ho. Tangata koe nina ne lawa whakafofua noa. Pele mahino ka te au. Ai ne whakaapapa ia natula e Setita. Na hoanga whatoa ngai mea koe ni. Ai whakaapapa whakawhoke natula he ahana e whakahae e lege hono. Hono mea ana. O kou tui. Tai toi viviu. Na e place pe a kilisi. I he foi taimi koe ni. I he foi waha taimi koe ni. Ki he foi pepes pe koe ni. Ka kou tui. Malolo. O sto tonga no moa. Koe ne whakatara noa ka te au. Piveni. O sto tonga ho moa koe. Peo pe koe ha. Pane pe mai ka au. Tau mo ua katoa ke kohiri. Ka koe whaunga pe taha. Ke totonga ho mo ua ke kohiri. Ko ai ka hau. Ke mo ua mai ka tau. Koe ngau ea girisi. Na kai ngau ea maana. Na ngau ea mai ka hau. Mai ka kai mo ka hau. Tau hange koe tau. Koe platform for politikari tau rea taimini. Katoa aki nau tolu e tonga minista oku nau moua kia kis. E tonu ke upehe nau moua ke kohiri. Kaka pau ke totongi ho nau moua nau ai e ka hau ke moua mai ke nau to. Hano whai ha mea lerei ke melia e ka hau. Kaku koe uhi ko tataimi. Pa katak pe ko whega ke awhe ta tala noa. Toki. Oreva ke ulawa o process ka te uto kako fie maari e Setita ke wahe eku mama mo ilo me paremia e hanga ni ke hanga koe meta na whatonga na hanga he paremia appreciate ai analytical like whakauka. Koe hanga, pena akuako pe au ai tangata iki, me whangi mea iki kousi oi. Ka koe ke uloto ke ta tala noa. Heu kei. Ka toki haki taimi a moiangi. Pautoki vahe, manatu meli. Koe uhi pe koe kau, koe kakai. Piveni, malo au pito ai whainga mari koni kuke omai pa mai polokalama I he houani kuke hanga o omai ai ngahi ata lelei au pito mo ata ke toi mahino ange ai landscape ko ia o tau mo ui whakapolitikare I he whonuani pa me he perspective ko ia au pa pehe foki ki he ekipalemia malolo. Ka ngata ngai mo polokalama pa mo tonga e ahoni whakatauange pe na ia ulere ia toi polokalamani ki loto whalena. Malo au pito mo mea mai, ka mo mea.
koe tau taimena toimini te ua walo pia hoko totono ai fitu i he whiawhini. Toi pēnā i ongo lele ia te polokalama koia hono whaka eke o Piveni Piukala i he lolotonga koia ek whaufatongia i he leiti o tonga i tonga aia koe ngahi wike si i peia me he mālolo koia ai eke pale mia mālolo ono po akilisi po hiva. E ana vau pia mo Michelle, fakatuputangi au pito ai whanongo ko ia ki he manato melie a Piveni ki he helo i te mokalati. Ka i he whakakaukau ko ia o e talanoa, pia mo e kakano ko ia o e talanoa, ana koe hawa wakai ki ai? Malo apito Setita. Hangepe ko whatanoa o ku whatupu tangi e te manatu ki he tangata eki. I he whatanoa a Piveni ko ino whaihe whiawhini. Leo ko fuoloa tau. Ai ko fuoloa mai ai manatu merie ko ni ko whatanoa ko ni. Ka taim ko ku tae mai ai o ku hange ko ane awhi a ene puri atu. Ai tau manatu ke tangata eki. E Setita ko nofo whanongo ke whatanoa a Piveni panaku. Iai e me ai ua na aku to'o pe me he whatanoa ko ni. O pehe koe mo onia o ngā ue koe ne tangata i kina e whai i he politikale. Ka kono whenga i koe ni ke hoko i visone koe ni. Ai ni koe ne kamata ke hoko ke asi mai he wawhi hongo fulu. Ko whuaki mai ke minista pia mo pare mia a haame a vare whonua. I he eku whanongo ke Setita na kuongo e ma whana hakuloto. I he eku whanongo koe success in ai patoa. Ke te au he taimi koe na kutanguta whanongo ke na ku whehu i ke te au. Koe success na ai patoa koe ha hono uhinga. Pea nā ku nofo ai Setita a whakalawi. Taimi na mautupu a kai ho mau ki i nuu. O mau se aswatapa mo tangata eki. Pea ilo lele Michelle hena nau kaunga api. Au pita mo tangata eki o hoko atupe ko nau api. Ai whahinga lau maalie na e mau hei tangata koe ni. Na e kai ke lea pe. Ka koe ne toonga mo ui Setita na ana o waka o whakataha pa mo ene whahinga. Mo ui koe na ne ngāwe aki koe i he lea mo i ngā ue na ne whai. Na e kai te kehe ai mea na ne lea aki mo mea koe na iai. Koe whanonga koe ne a aklisi i he ngāwe whapolitikale i he tau e mi whanoa koe ne ngāwe. Te eki ke usio e Setita. Ha mea e taha e kehe pe me he ne whafotunga o tatau i he koloa materie pe koha whahinga urunganga na e hame ai. Koe anga whatoki laloko a klisi na mau sio he mau keiki he mau tutupu hake. Koe tangata na anga whatoki lalo pe ne toka i kakai kotoa pe. Ko hihe na ane mahu inga ia au pito Setita. Ke ne whakahasino a ene mea ko ngelea aki. Ko hi ke seo mata ke kakai. O ku tatau ene ngāwe ko o ku whai. Ta mo ene toonga mo ui koe o ku whai i ho mau feitu upea mo ho mau siasi. Pea ke teo Setita koe makatu o maa lohi ia. Na ane hanga o ngāhi e kakai koe ni ho mau feitu u. Ke nau whiri ai he tau kotoa pe talu ene huke wharearea tonga. Ko hihe na ikai ke pehe ko whanongo tala noa pe. Ka koe whahinga mea na ane mo ui aki. Pea na ai lalaka mo ia he tau e whango futupu koe a ene whanonga he ngau whapolitikale. Na whata anoa pe ke ki moa e Setita. Koe talo e ku sio ke tangata iki e ni ngāwe he parealea pea mau tutupu hake na mau ilo peho mau ngai feitu na e mau feitu na e kakaina na ngāwe whawhalealea. Pea na e mahina o pito ai tukunga na mo ui he na e asi i he koloa materie koe na nau mau ai whalelelei pea mahino honau tukunga he society. Ke te au i akilisi na ku sio matai e Setita. Na e tatau tof pe ia pe mo kakai kolo. Na nau ke te au, koe ki bealele mo tua koe na ni ngawe aki koe he taimi koe. Pea ose ngai ta, po te rere ki tonga. Ko seo ke ki bealele tatau pe. O ku ni ngawe aki. O ku koe ki ha bealele po o ia.
te sio ke ngā aki I tonga. Pea te lera te hewa pe tahawaru, ko alatu ki whare mahaki, ala makai le e kipa ho sio ke ne hau, o whanong ke pehe ai kau nesi, ko pare mea no ko me amai. Pea ko kutu koe ka lunga ki whasio sio atu ki ai, he ko ilo I ko ne hau, koe hao waka e mau whine e ki mo hao sio ka neo he nana me loki taha tu pe he whare pahaki. Setita na ku tu o sio atu ke ne whanonga mai. Koe ne pare mea na whiwi wha mau kloi mata ko sio ke ki mea ne e hawai. Tata pe mo mea koe na sio mata he ta e fia koos, wanoa koos. Paulele mai ke whanua. E teo setita koe, hange koe tala noa koe ne whai Piveni. Ka success e ptoa he a honi. O lava ha me avare ke nau pare mea mo minista. Koe ngāwe ma onga, ngāwe tai sio kita. Ngāwe li aki mo ui, ai tangata koe. Pea ka pau na ako, mawhana mo tai. Hua noi e whanau na nau tupu haki. O kau he inu mama, he ngāwe koe. Na ne nofpiri son. Ko hi koe ngāwe koe. Pea ko se o mata a tonga, ki he whahinga tō o ngā ui na ne ngāwe aki. Pea nā ku tui au pita Setita, ke whakakau koe na ne mau. Ko e ne kowi nā ni te pea mo kakai e whanua, pea nā ne tauhi, ke matauhi, nā ne tauhi ke mā oni, a e ne kowi nā ni te pea mo kakai. Pea ko whiwhia wa Setita he whanau ke whakatala noa whai e Piveni he whiawhini. O ku ne whakafoke mana tu, ke kuohili, pea mo ngā ue nei whai he tangata eiki. Setita nai pekia e tangata eiki no silani. Ko kakai ko mau kolo, tangata uraki. Nei kai ke toi uki. Ke pehe ko mau uki, kakai ke mau uki. Nai tu peta koto o alu. Ko hiko e neo ngoi. Ai mea nai sio tonu e pa neo ngoi, he ne peo mo aklis. I kolo motua. Ko e Setita, ko e mo ui ka aklisi, e siasi. Ko tangata nai kai ke, ko taimi ko ku o wata kakai ke ai, o ku hange ia hataha, o ku ikai ko hapare mea e whanua. O hangi ko mea ko na tau se mata mai e ngahi tau lahi, e tau whanonga mai ho tau anga whakatonga. O si habe se asio te teo e mea anga pa mo e wheitu, ke mea mea ko hiko e no lakanga pare mea. Kana e loto pea ke wheo me se asi, o hange tofu te, ko mea ko e nane whaiki mua. Pea ka pau koe hataha koe e hawhainga ngā ue ko ne lava, e se asi, o ku pau pea ke ha, tu e ta whaaki whana mai ko ta teringa. Whakaloto lahi mai ka kita, ma whakamalo mai ka kita, he ngā ue ku te whai, pe tala mai ki hoko atu. O ku ongo ia ka kita e Setita, he ko uhi, o ku te iloi, ko tangata nei ofa mo oni he kakai masiwa e whanua. He nei kai ko a mau whanau tala noa te Setita, kana maua usia, ai mo ui ai tangata koe. Pea koe whiawhini ko puwhi ma upe ke kanga kau whataha mo Piveni. He whaka mo oni. Koe success e ua he hongo fulu. O a ume ke ahoni ke pare mea ahoni. Koe success ia e patoa. Ka koe ngā ue ia. Ai tangata i kina ni whai. E eneri aki hono kita. Kai piki ke kakai e whotua ke whaiha ngā ue ma nau tolu. He ilo na nau lawe ai he lelei aeni. O ku lawe ai ahoni. E si haa mea wale nau malawa. Ke nau pare mia, pia nau minister he ngai ahoni. E whare whaulao e whanua pe mo pule anga.
ko ngā ue tangata iki. Setita ulahi pe ngai mea ke whai kai taranoa, ka te ungata hatu he, ka Michelle mo wā, ke whai mahana taranoa, ke ai malo pita Setita, e mau whai na mai. Mara peto e ana pe ako ke ko ke tau loto ke tau loi mata ia he fiafini ka ko mo ai ke tau tolo ke tau tangi he fiafini kai ke e me share he vakai ko ke he whakatara no a Piveni i he fiafini ko ha o take i he tawhake ko ia makatuunga pe i he ata ko ia o e tau whekumi ki he mooni mo e whekumi ko ia ki he ata o e patoa mo e totonu o e patoa i he ngahi a honi. Michelle. Malo e Setita. Mau whainga maari e. Pea ku hanga Piveni o e tato ke tau mawhana e pia whini. Pea koe hangi whalanga manatu e whakatalanoa koe polokalama e pia whini e Setita ki he mea whaiki koe o e tangata eiki. Ka koe hangi koe lawe koe a ana. Oku e kehe pe anga e tau sio ma tau whakaukau. O tipenia ki he me mea koe na te ako pina te ao sia i he mo ui koe ni ai tangata iki pare mia malolo tapea moia. Ko e tō tangata o ki mautolu e Setita e ki mawahe pe mo ke e mausio me hato e tō tangata ange. Makatunga pe e mea na mausio tonu ai pia mo e teohi koe pia mo tangata eiki. Tulau. Koe form koe te whakakaukau pa me mo oni koe a kita ki a te au. Oku tipenia me mea koe oku associate mo te senses. Mea na te whanongo tonu ai. Mea na te sio tonu ai. Ka tauta te whito ke mea koe na te sio ki a Setita. Ko mea koe na e ako e au pa te talanoa pe i he eku personal experience pe koe a aku. Ko mea koe na aku koe ke me he tangata eiki. Na e formo ia not so much ke mea koe na whanongo koe ki ai, ka ko mea koe na aku sio tonu koe ai. E talu e mau ke iki, mo e hange te sio koe ki he kakai, e nau holo koe ki he ono kumi, whekumi, ki he tokoni, pia moe ngahi taratalai whare koe a tangata iki, oku ne whakamanatu pai ki lia tonga koe holo pea misike o wawahe. Te sio, taime taha te whakaukau pe iai ko hano taimi malolo whe unga, ko ngā kono tari koe o kakai. I e ao ki a, si mea te tangata iki o ngā au, e po ene whoki mai, e tau mai ki whamiri, si tu atia, tau mai ki whamiri, si tu atia, tau mai haki i whaluku ngā kakai koe whakataha. Pea koe mea koe na ku sio koe ki ai, e Setita o ange koe e kakai ai whalala pehe koe ki a te ia. Pea koe ko hatoko si, pea koe ko uhinga penia ki ho mau wahenga pe Setita, pea koe ki kakai koe ho mau whetuu, neongo mau wheangai pea moe tangata i pare mea malolo. Ka koe ku sio koe, i he holo mai, o hao pe me kakai me otomotu. O hao pe me kau pisnisi, o hao pe me kakai, koe hae whainga isiuna nau whetauraki mo ia, nei whainga taa ke mau hatokoni, me hato e tapa. O pure anga pe koe mau anga tokoni ke, na e hange tangata e ki ia, hawhetu ke unga ki ai, hataha pe na iai hane isiu, pe koe hane, pe koe hane palapalema. Pe tau te whito ke taim koe a Setita, ai kei whainga taa koe, a mea koe wholau mai ki muri. Pea moe whainga maari, mau ha whainga maari, ke o mai o ako, pe koe o mai ko unga au e koe ki muri ni. Nei kau e tangata ike koe ni, i hano influence lai, pono toko ni lai, ai ka kai ta tau pe o mai me motu ke ako mai ki mo nofo, mai ki tonga, pea mo ka kai na nau wheinga mai me tonga koe ki muri. Koe, o ku kai ko ha process whaingo fua, e taimi koe ia early stage of his life, in the political life, pawhiangai koe ka kai mo pure anga ke kumi whainga maari e. Pea na hanga tangata iki koe ni, i he ene foi tō onga mo ui pe, i he ene foi willingness pe, mo foi openness, kene toko ni e ka kai, pa koutu koe ngāhi taimia Setita na
kamata kene we ia kene sio ki ha mea o kutoi lahi ange o a o koe a te unga ne ngā we ko ngai mea ia kia te au na ane puke ia kene kei loto lahi ke hoko atu ene ngā we whakapolitikare ko ngā koe ne whakawhea ngai koe pia moi kakai ko tangata na ilo lahi ki na tūla koe o mo ui i tapakeke he peotonga pia kia te au e Setita ko mea lahi taha koe na waku koe pia me tangata e ki ko kai koe kene lava e ia o whakasitua ai ha taha o ku hao pia me hono me ia mohano whaingata ia ko kumi tokoni kia te ia tu kehe ange ko tangata e ki anga maulalo they are very down to earth ka kono oko just his openness alone na ni whakaawai matapa ki ka kai toko lahi ke nau kumi tokoni kia te ia e Setita malo ko ki mea si pe ia ko whiwahe e whakalanga manatu e tala whakatala noa Piveni koe i e whiawhini ka anga whainga mali o wao malo Setita. Malo pito e mashaval i ata ko ia pia moe laiti o e vai a Piveni e whiawhini koe hao hot take me ai. Malo pito Setita pia tau whakamalo he tau whangamari ke tau whanong he polokalama whakamawhana e tala noa manat me lia ke he tangata e ki. Koutui ko e ngahi mea kotoa pena tau whanongo ki ai ko mau pe ia he e kau whanongo pia kawa mai e ana pe mo Michelle ngahi mea lahi whikau aki mana personal experience mo tangata e ki Setita. Ko kaha mea koutoa mai me he polokalama kona Piveni mo mea. Nau tui tatau mo ana. Ko tangata ko nina ne, he actually lived what he preached. Ana tatau ene mea ko na ne mate aki i tui ki ai, mo mea ko na ne whai. Ai ana na ata ki tu aia i ene toonga mo ui, and the way, and his lifestyle that he lived. Peko pehe e Setita hange ko tala noa ko a Piveni, ko luxury ko na ne mau, he ene ngāu e ko ni ko ki mua. Pe ene hao me ai ko wheo he ko me tangata e ki, it was the complete opposite. O ko tuia ko mea ko ia, he ko tuia ia, ka pau na kai ke ko akirisi hek sio ko kia, I did my research ko ilo ina ai taimi na ane wheo hia me tangata e ki, o whailoa kia me tangata ko ni, which is peau keisi i foki. And then I moved overseas o ikai ke te whaha ha ilo pe ke kene ngai ngā ue mo mea. It wasn't until he became a PM, na toki interested ai ke whai research mo toi foki o sio ngai interview mo ngai mea whaki i whekumi ki he pena eanga whewhe ene wholau, ene whanonga mai o au ke tuunga koe ni Setita. Koe mea peo ko pick up o mei ai, o koe o ngoi koe mo ngahi mea kone whahe tangata koe ni na whakaotua. Pea o kua utui pe se te au au ke ne visone o whakaitanit. O kua utui au pita ke lau koe ia. O kua utui au pita au ia, he was chosen kene live pene tataki mai mea koe ni. Koe uhi ngā pe ko hana whakatau atai nai, ai whaahinga hai sia koe ni o e totau pure anga i he mehe corruption. Me lahi koe ai whai hala, mangahi tuuni kovi, mangahi pure kovi Setita. Pea koe mea taha o ko tangane ia i he ilo koe ni whekau aki mo ui koe ni a Krispohiva. Na e hau pe ia me he maulalo, pea na e nofo pe ene mo ui ai, me throughout his life o au, hange koe koe whakata noa koe a ana, o au ke ne pe kia. Ko tuia ka pauna ke if you were born into wealth, e he tawanga e tau no whakatonga hange koe kau hou e ki. Makakai nau mauha mea. You cannot come or preach mai ko ke live true. Pete pehe, pete tuia ka koe, o ku ke hanga o ngoi, ai kakai ko maulalo. Ai kakai ko ni ko o nau masive. He kai ke hanga ko o ngoi tatau mo hataha. O mo ui whakatoa ki lalo o hange ko mo ui ko ni a tangata eiki na e nofo ai.
Ko mea mahino pe fuki ia tau ki society tonga ai whakatutuunga ngaahi mea ko nā wau ki ai achievement nā wau ki ai oku ilonga ia he nau lifestyle mo ilonga ia he ngaahi koloa oku nau mau he whakamawhana o pita whanongo ki he vai ko a Piveni ka pepe kia ana. Ai sio ki ai ko tau e wango futupu mo ene kei kia kā tatau ai pe a ki tangata e kon pako ilona ai ki i clip na o sio ai he te eki ke mālolo hono e nau hanga katakata e ki mea lere ko na he kai he ka kwange ko e lau ko tau tala noa kon ke mea kon ko e mo oni na tau share mai ko e ai. If there's anything or associate mo oni politically when it comes to tau tui whakapolitikare, especially i tau ki whanua kon kotonga. Ko hingoa kon o tangata eiki o akris pohiva, it always comes o tuu next ki he foi lea ko kui kon mo oni ki a te au. They always go together ki a te au ia. Pehe ene pehe, o kune whakatupu rewa e ia ai mā whana toloto. O kune whakatupu rewa e ia i mau ke tatau. Ke te whai hangai ngā ue, ke te whai hatokoni, o whai hangai mea o close to the truth. O tatau nai, he kune hangai inspire tau tolu ke tau molo mui wae, i a whaahinga tō o ngā mo ui oku mo oni maupe. Ko ia Setita te ungata me ai mano. Malo a pito e vau ai kau mai koia ki polokalama o e houani pea o ko tau omai ni ki he toe pea mini te ono pea hoko ai fitu i he whiawhini. Ko ia ai te tau kolosi lewa ki he tau ongo pea hiri ko ia pa te tau toki hoko atu lewa ki he tau polokalama hoko. Pea koho o mau ngāhi o ngongo eni, pea me ino silani ka koe wakai eni ki ngāhi ulu i o ngongo. Palani a tonga ke totongi ai kolonitini i tonga. Toi whakafo e tonga e ne tuunga whakawawewawe o e mo ui ki ha toi mahina e taha. Pea koe hana i hono uhinga. O ku toi tolo ai whalearea o tonga. O kai pepa ngāhi talanoa ke hana iange ka koe wakai eni ki he whakaiki. Ko whaha e si o ko iau e meide ko paulama o aneafi o ki ai e nau palani ke kamata ke totongi e kau pāse se ko ia o ku whakafoki atu pia mei tu apure anga a e nau kolontini aho e ua taha i tonga o kamata ia pia mei aho ua valo o siulai o e tauni ko e totongi ko e paanga e whaafe a tonga ki he tokotaha i he kolontini aho e ua taha. E ke he pea e tu unga ko ia o e totongi o whakatatau ki he wheitu e whakahoko ai e kolontini, ai a ko ngā wheitu e ua o whakahoko ai kolontini, ko ho tere tano a pea mo e kemi makeke i vaini. Pe paula mau o kulolotonga ngā ue ki ai e komiti, ki mu ai a pea nau tok whakaho atu ai foto to ke kabineti ke nau whakahoko ha to ni au whangatuku. Toi pehe whoke paula mau o kune mahalo ko i waka ko ia i aho ua pia mo i aho tolu noa o sune ko i ngahi waka whakaosi pe ia ki he kolontini ta e totongi ki he kakai o tonga. O mai no i whoke o ngongoni ko i kakai muri ko o stotongi pe ki nau tolu ia i he taimini. Ko whaha e si o koe poto ngā ue meite ko paula mao ki he ngai mitia i he wikeni na i whakahoko ha test COVID o e kau pāsese e toko uangi au whawhitu ai nai whawhoke atu ki nau tolu ki tonga eiki pea mei au kalanini pango pea mo apia i he wike ko o si pea koe ola o e test ko ia na nau hao ko toa me COVID-19. Ko e kau pāsese uangi au whataha pea mei au kalanini ai nai whakawhoke atia ki tonga i he aho ni mao me toko tolu nai whakawhoke atia mei apia pea koe kau pāsese toko tolu na e whakafoke atua mei pango i a hono ko ia o me. Ko e katoa o e toko wange au whawhito ko eni o kolontini ki nau tolo i he ho tere tano a pea mo e kemi makeke i vaini i a aho e uataha pe koe wike e tolu.
Ko toi faufaua e tonga a e ne tuunga whakawawe ki hono tokanga ki na e mo ui a ki hatoi mahina e taha o whakatatau ki hongongo tuku mai me ofisi ko iau e panemia o ku mga tuunga a hono toi whakafoau ko ni o e whakataputapui ko e uhi ke taota ofi pe mo whangasi ai mafola ko ia COVID-19 i tonga. A ia nai ka mata ia pe me he walu e fiafi o e aho monite ki he walu e fiafi o e aho fitu o sune o e tauni. Ko e lava foki e ne tau e taha pia moi mahina e ua hono declare e eiki paremia ono popo hiwa tu o ne toa a e tātā puni ho tau kau a whonua pehe ki he ngai whakangatangata whakaloto whonua a ia nai kamata hono whakaha whakawhonua i he aho tau a koia ma asi o ua noa i he malu o e lao whakawawewave ke ne mapulei ha whaahinga tūkunga whaingata a ia a e whonua. Tālo me he aho ko ia mo e tau whakawhau whakamahina pe a ngaahi whakangatangata ko e ni a ia whamalohi ia e he polisi tonga pe he whoki ki he tau maloi whanua a ene a fio. Ko ngahi tōtō ni anga mahe ni ki he whakangatangata mo e whakataputapui o ke ito uma o pe ia pe a koe curfew i he fiafi o ke ito uma o pe ia i he taimi taha wātu a po ke taimi ni ma hengehange. O ko kei whakatoka ngai pe whoke potonga e mo ui ke tauhi a e toko lahi ko ia o ha ngahi whakataha anga a ia koe toko ni manoa i whare ka toko te au i toa o tatau i he mari putu pe a moa toi whaahinga kātoanga pe. Tuku kehe pea ngai whakatahaanga o e lotu pea mo e a ko. O ko kei whamalohi i pe whoke potonga e mo ui ke tauhi ai haisini ai whanofano ma upe o nima pea tauhi whoki ai nofo wama mao a ke hamita taha poini e nima. Ngatanga e tau ngahi o ngongo ko tātāna ke mai maa ki tau tolu i he whiawhini ka te tau kolosia ki tonga eiki ki a manu voni pola pea mo e whamoi mui taha i he malae ko ia o e sipoti. Manu. Alo elelei. Alo elang mahari. Alo elelei a tonga kotoa pe ua utaki ati ai ngaahi uni o spoti ko tātānaki mai he whiawhini. Ai retio mo TV tonga whawahapurianga. Ngaahi ulu i ongongo pe mi tonga. Ukei teu mawhana i pe ai ngaahi timi ki he whiau i koia ai kolomotu a 7. Ua manaki ke whakahoko ke tūla hoko ai peia i whalai tepea mo e toko naki. Ko whiauhi ai tonga tapu Rugby Union ai mai ponua tonga tapu e tau tō tāni ma. Pehe ki he teu ai ngahi korisi a tonga tapu ke nau whiauhi whakakorisi ke akapu Union ai pe. Pehe ki he whiauhi ulotonga dere mawhana atu e whatawhata mawhana ai wawau Rugby Football Union. E ngāhi ahoni o kukei talanoa pewa mo teu lahi a ngāhi kimi i he lere ya mo mawhana a ngāhi teu pia manaki ke whahoko i he tonake pewa mo whalaite o wikeni a ngāhi whiau i ke semi-finalo pa mo finalo pehe ke ngāhi kalasiwa ki he whalaite pa mo tonaki ai pewa. Pehe mea pehe sekretari ai kalapu kolomotua mahino ai pe e whakaosi ai pe ai whiau i koe ni e whiau ai whiau i whainolo ke mau ai hau i timi pepine e whanau pepine pehe ke ngahi kalasiwa na mo ngahi kalasiwa ki e pefo. Lotonga ni e ngahi ahoni o teu ke whapapau i ai pe e whakataha ai hoko ke aho toa pule lulu a pongpongi ai kaimi pa mo e papapau ai kamata ai aho pa mo kamata ai whiau i koia ai wahe whanua tonga tapu i unioni. Pe sekretari o komiti akapulu ke tonga i tainimi he kai ke te whai hatatari o hi he oku lere wawe pe a taimi ko ui ku iai a ngahi polokalama ke o hanganaki mai pe mei mui me whiau i koini. Te tonga ai a whakaukau ke whakawawe te amo ai whiau i koini ke whai mea i hasio ko ui ko ngahi timu whafonua a tonga e kau ke ngahi whiau i ko toa pe hanganaki mai ka hau. E whiau i a ngahi korisi umahi noini i e wikeni o ku papapau i ai pepa mo i whiau i koini ai whanau ako ke nau teu ai whiau i ai unioni koini ai whanau ako i e ka hau wawe mai. Pehe i e taki pe koe pure koini koe kau pure ako e ngahi korisi
Honau whaamu pe ke whai ha teu. Pea kamata rewa e whiau i koe ni. Lotonga ia aku teu o mawhana i pe. Ai whiau i koe ia ulotonga hoko i mawao. E whata mawhana ai whiau i o kutaku koe whiau i lai taha ia. Mala e akapulu i mawao. Ka he toko a pe me lau e sekretari mawao Rugby Football Union. Koe ne tuu koe ni o toi pea ngahi takai. Ia na wau rewa ko hai ai timi tu kimo ai valu. Ia na wau ke quarter finalo, ka mo sem finalo. Ka mo finalo. Ke whiau i koe ni. Ngaahi u i ngongongo pe me ngahi konua mamao ki muri. Po whakakaukau seniare po kapten tutuku ai ikaretahi anili latu ke tau a hono su me malae a kapulu. Pe ki he kaufa koto ke loto whare ko ia o toko taha o pereki tutuku ka koe toko taha konga tonga ko ia ko ne mai a skata ai malolo e taha o ne whanga angkolo i Nusila i e tai nimi. Ia tala noa mamahe ki e tuonga o kuiai a Super Rugby Trench Tasmani o kamanake whakahoko ia i e whalaite pa mo tokonaki o wikeni. Peke ongo pa o si ta me tau whanau a kapulu ko ui ki nau tolu ki e timi tau anoa whai ki lalo a Nusila o kolonia e tau whanau tonga. Kono whakaike iki. Kua whakakaukau ai senari tutuku pa kapten tutuku ai karetahi a nila tu ke tau a hono su a kapulu kai malolo a ki api o tau hi ai family. O kai fuki e sola e toko tahani ke mala e a kapulu ai ne vainga i ngaahi kalapulala. Ikai ngata pe i Nusila, pe ki Europe. Pe ke ne anga whafufunga i a tonga i mala e tau toko pitu. Kai pe ke kapten ni o timi tau toko tahani ma i karetahi. Nana whanga o whakaoho wate i a mamani i eipu a mamani e wafe mafitu. Ko toko taha koe ni. Tai vainga fuki aniri i Nusila i he wahenga pe o plenti. Ia heki mea i o tau i tau whakawahe Super 12 ai Waikato Chief. Peke Wellingtoni Hurricane. Kane heki mea i o vainga i Newcastle. I kalapu a Newcastle i Britania. Na hao fuki o toi vainga aniri. I timi koia i siapani o kuoi ko Hino Red Dolphin. Peke ne whawunga i Pacific Barbarian. Peke Asia Pacific. Kamoi Barbarian. E ongo sipoti ko mau. E toko tahani pe eniri. Ko ne foki ni bono family ki Nusila. Da ko ne tau moa uaki pe ke nau foki ki Nusila. O hi ko ne ki whanau. Pea ne toki sia ke kahau o ene aka polo. Toka haha ne tau moa. Nei ai foki ai whakakaukau pa mo talanoa pa mo toko tahani. E ngai aho ko mariu atu. O pea ia tau moa e toko taha ko ni. Ke ai ha aho. E hoko ai ko ha payako mai karetahi. E malai o Super Rugby ko mahino ni be mai fokotutu. Ai komiti o na whakalere ai whiau i koe ni ai Super Rugby Trench Tasman. Whapapau ai pe kamata ai pe ia o taha ai a koe aho whalaite ia pa mo toko naki. Ai whiau i koe ai ngaahi wahi. Ko ngaahi timi ko toa ai wahi. Anu sila kau maabo ngai timi mi Australia. Ai au whanganga ai ketau i au whalaite ai Highlander pa mo Red pe ke New South Wales pa mo Hurricane. Ke tona ki o manaki ke whetaura ke ai tu Setita pa mo Trumpis pe ke Repolo pa mo Blue pe ke Fosi pa mo Sifi. Ko ai o ku amanaki ke whakao ko whakantono atu ai pe me tongani i e TV pe ko senolo ko ia o Sky Titi Show e live ya tu ai ai kai fiau i ko ni e palaite pe mo to na ki fo ke mala e ri ki e ne au mai ki au ni o ku ke taki pe ati mi ko ya pen fa ku ko ya ko fanga pusi uri i asleria e fiau i ko ni ai e na ala ela e ri ki ko ya asleria pe e ngongo ko ma u e ngongo spoti a por ai letio e tonga ko ni ku ya ati mi ko ni ko timi veni na na fainolo ye tau go si
te mo storm ko kalapu ya ku tu ia pu falere ia i meripuane pe ta ai na kalapu na pehe na fakakau ko na ta wen te na fakakau ke na to ai ai hau e tunga ko ne na wa u ai e ahoni ko ui foki e vai ako ko ya nu sila ko to ta ko nga tonga ko ta pai de chon ai ne timi pe ko ne squati ta fo nu ta wa ti fo ta wa ta nu sila te huluni ai ta fa na tonga pe mi okalani pe ki ken ta peuri ai i okalani o kuai asione ahio vaiorini ekuasi ko tos pustua pe ki manu paea Siamo soane pikena. Te koe toko taha tonga, toko taha pe mi he wahenga kenta peuri o kuia chei piha. Ke lau ai whai a ko hi koe ne whukutu, koe ne tuati koe ni o whiunga e pa mo toko tolu noa. A mana ki ke nau kau ki ngai whi au hi pa mo asleria i e kaha uwawe mai. Ta kuia ia tala monu, ai reti o, ta mo TV, ta mo programa sipoti. Ai polokalamani ai reti o, e tau whanau tonga koe ni, e nau maa wa vai nga pia pia, ko i ko tare niti, o nau lawe. Koe ngongo whakao si pe, hono hui ai ki whine tonga, ko lanu langi vea inu, nā ne vainga i he timi ai counties manukau, ta ne awai o vainga i he Waikato chief, pia ko hui ai whineni, ki he timi koe a New Zealand Black Fan, tuko timi whakaponua ia, a New Zealand ke kakai whine. Koe ki he whinani, ko no tunga aneni o kulotonga whakakaunga tāmaki e timi ai e karatahi ko reausa vea unu. Pea me he toa ko mafu, pea me pamohi hi fofoki. O wikai foki ke sola ai whaabilini ke mala e aga polo. A koutou i whapapau ai polokalamani, e tāpua ki lahia ke whaamiri koe ni. Pe tau ongo sipoti pea ko mau, wau taki mai ko mau. Ke whahau ko atuia i tau programa sipoti, ai reti opa mo TV tonga, ko international lo, ko manmun bola, me tonga eki, o whatu malo. Pea ka ngaahi o ngongo sipotia, i hona o taki mai pia me i tonga eiki, e mano voni pōna pia mo i tau ngaahi o ngongo whakaloto whanua, pia me i tonga eiki. Ko tau tai mena ko osamini te hiva, pia me i he fitu, i he whiawhini, ko ia i te tau kolosi lewa ki he tau polokalama hoko, a ia whoki o tau kau whataha, pia mo Piveni Piukala. Piveni Piukala, ko ia. Ka pau pe e to'o mo Piveni a ho o video pe mo ho o maika ka hui ka lava ke tau fe haaki pe mo koe. Na e foto tu foke ka whataha mai pe mo vilisoni to iniua i he whiawhini ko hui ko e tawhaaki ko ia o taha o e talanoa ke oa e to'o whaka tawhaaki taha ka e omai e onga tawhaaki e ua. E tō koe ni he taimini o neongo na e confirm mai e vilisoni e kau mai pe mo tau tolo ka ko te ki ai ke oni mai i he whiawhini. Ko ia ai ko hui e ka ke tau tāri ki hataha ka pau pe toki huma vilisoni tu iniua e kau mai pe mo e polokalama e hu mai ko ngaloto. Ka ke Piveni malomo e tau mao a e whiawhini. Malo e tau mao e whiawhini Setita. Malo e lava. Mga asai ang e pe ke voice atu pe ko ngā koe tresiki. Ke ongo le lea atu e lea. He kone alat koe mai video to e ki whapalpare mai ai. All right. Okay. Aia ko tu ko he taimini. Ho mai pe Piveni. Ho mai pe ka ke asi mai pakato kalato pe ko whainga tamaki pa toki reduce ki he otio atata pe. Ko ui ka lava ke tau whiha aki pe pe mo koe. I e polokalama mahu inga ko ia e whiawhini. Lava pe? Io, he koe mea he tau polokalama ki hena ki he viponi o ku motu ia. Ki hu mai pe koe? Ho mai? Ko ia, ko polokalama ia. Malo, si
I can see you. Piveni malo e tau mau e whiawhini. Koe polokalama whake koe o e whiawhini, koe tau ki hu ke tua Puipui. Aia o kou na mau foto i he kamata anga koe o e pōtala noa, ai mahu inga koe mea koe mooni. Mahu inga mea koe mooni. Pea o koe mooni i he anga whakatono rea ai ni ihi. O ko kehe peho o mooni me he ku mooni. E uhi o talamai he ni ihi, koe mooni e ni talamai e ni ihi koe mooni e, talamai he kautama koe mooni e. Ka koe mau tolu koe na mau iai tonu. Iai tonu o mau fie whanongo ke te mau tolu koe. Hopefully e osanga ai whakatala noa koe a Piveni i he whiawhini ko lava ke ata mai hangahi mooni i mea. Ka lava ke whaingo fua mo set us free i he whanonga whakapolitikare kou tau whakahoko. Te takamata pe me uhinga koe, uhinga to tonu, uhinga mooni na mōre ha tau pole anga. Koe hai ngahi whetala noa aki i he tua Puipui o ke kai ke mau ilo ki ai. Piveni. Ia. Oku whatala noa Setita kakou oku mahu inga au pito hange ko whakalea ki he whaitutuni ai hala whanonga. Koe kātaki pe Piveni, koe tamate i atu, koe tamate i atu pe Piveni ho video, he ku motu mai, ke mooni pe, koia, kai onga mai pe aho leo. Malo Piveni. Okay. Malo bito Setita. Kai whake koe isiu koe no amana ki tau tala noa e koe koha isiu whaingo fua. He ku pehe o ku ki tō atu ia. Ka koe uhi koe mahu inga ia Setita. Ha whainga whounga. Whakakaukau. Ke lawa ke whakamao popo. Ai kau mateaki. Na nau whakamo ui. He hala whanonga koe ni uhinga e tau i he platform koe ni. Whangau e pe tangata i ki e. Ai ki fo hi mi koe wisi le nau pehe. Koe loto mo e ta mai ko hono pure a ngāia. O kune fotu talo niai o talai hono whatongia. Koe ui koe u whaitu tōni he foi manga whāgo ni tau au ki ai. Mahunga reo ki tau tā noa he whakaiki. Wai rea me he malaya engineer, the devil is in the detail. But mahunga reo ki tau ki i ke li loloto. O ko hange ngari whai ke he hono tāla ko e tua Puipui. Ka tau pehe ki tau tō mai umea mōni. Ai ko pūri, neongo peo ko... Piveni ke ki hanga ngau te ki mai ho ki whailea koe na ke toki omai ane naini. O ko nofo te volo i he whakaiki. What do you mean? Yeah. The devil is in the detail. Koe whaingata ia. Koe tau pehe the challenge. O nofo ia he whaiki he details. Koe challenge. Piveni. Tonu au pita pe ke choose whakalelei ho ngahi lea. Koe te volo pe koe challenge, pe koe pole. Well, ko whailea the devil is in the detail. Ai koe ngahi pore, pe koe ngahi whaingata o nofo ia he whakaiki, koe o wange pe tau pe koe tau tanu ala whakakawa. O whaingo fua e whakaukau he ala whakakawa. But the details, that's where the challenge, that's where the devils. Ai ko kuinga te he kapahe ke tau alu ke whakaiki, koe mea he ke ne, koe he ke tau makua u. Elito mo, te fito mo, mooni mo ngai. Koia. Koia. Ka koe huinga pe, e whatala noa akuia, ko hange peha ku introduction, kau alu ki he. Malo. Ai ko, tau pepe, tau pepe ko mea kou ke wifea kai ko tua Puipui. Ne se hiri wera I refer to ko
It's the devil in the details, eh? Koia. Ki Sai, whakama haki Setita. Koe, hange ka teo koe issue o kuloloto ki whakaukau ai kakai lahi, na me kau pou, na me kakai e whanuani. Koe whihu i koe o ke wha ai hake koe hamena mōre e pure anga. I he... O gai koe ngā katau whoki ke. Yes, mau. Toko te ringa ato tamasi i Piveni Piukala. Koe hae unga ne mōre e pure anga. Kono moni se tita whoki. Ka tō tau tolu. Na tau... we were committed followers. Eh? Kai alu pe whoki an peki mai o mea. O hovare pe ko whatonga ea ko muwete. Ko wā uia pa mo. Me kau nusila, wai wā, me kau Amerika, wai. He out of the blue. Ko tui na ta ostala no he umea ko ni. Nai kau pe mo hono tuku aki i he. He u whaka uhinga. Ka ko uhinga ko kusio ke tōnga kui ai hala whanonga o ptoa. O lava sio wai whai whaingata ia ati he kau whafufonga lolotonga. Ia wai pe me kau me whaingata ia ati he kau whafufonga o honau pore ki whatongia. Ka ko whakaukau he ose sio ho. O mō whaike ke whafufonga tonga tapuraki. Ke na sayange ke uto mai e au e foi pulu u perepela ko ia ke tala no ai ha ke ta no ai ha Setita ke ka tuangi ai whakaukau o ku very noble au pito whakaukau o whai he tonga tapuraki ki hene whenga ke whakatautau whanua e tau hala whanonga. Sai, Piveni te uki ho atu he kauhi o ki I want to know exactly i he pekia koe ni a krisi pohiva na e whakahoko homo ngāhi whakataha tala noa mai ke ngāhi mea koe a process koe na e hoko i he toa puipui o a mai ai ki he movete ai pāti. Tala noa mai ki ai. Iyo. Koe whakatawa nei whai tonga tapwha, ai nei tuk whai pehe mahina kōsi. Na ke mui pe Setita. Nei o haka e whoi whehu i goia. Pena ei tari pe ai tonga tapwha, pe mo e tonga tapua ai. Taha ko huinga ke whengi ta whoki pe ki mui, ke he nege ke hoko e mo vete ia i he whoi tai pe koe nei o sei me e Puipui ki mu ai pato Mato mai. O pe west ke whoki kai ko o pe koe ke tau tano ai pe. No, I just want to know exactly what happened. Tell me what happened. Koia. Matari atu. Koe mea nei hoko Setita na tai ke hoko ia he malolo tanta iki. Nei hoko ia he reaching up ke malolo. O tok lava o tānaki ai u information slahi au pito. Pena me senta mai information ni mo whakawhetu taki ki a te au. Koe ki mua na raki koe raki tala noa i koe paremia. I he kapau e malolo tanta iki. Ko tui koe mea ia o mahu inga ke ilo ki ai, pia mou ilo ki ai. Pe tok whai foi whakataha. Tautou whakataha o hoko ai foi movete. O ke mui me Setita.
Piveni, we are listening to you. Talanoa mai, kakaki. Okay. Koe. Koe te ke malolo tangata iki. Na fai whawhetutaki I meiri mai koe position e pure anga whekau aki pea moe tūtūni ai akapula ase ria whekau aki pea moe ki post Facebook a Israel Sola. Ko kuinga whakatara no whakafoki ke ni ke unga ke whakamangatunga ai engineer pe koe huhu mama na ni hanga. Pe koe kuinga pe koe ke utanoa pe he whakata. Te uwhehui atu ka te koe Piveni. Ka me o ke whainga tā ia hono tala mai ai mea koe o kuke ilo I. O ta ia mea o kuke whainga tā ia ai, ko hika tau hiki. Ikai, ko kuinga pe koe sai. Te talatu ka te koe, ai uhinga koe o kuke iheni ai na ke wheleo toi pia moau, ke whakahoko e potala noa koe ni. Ke omai, ngahi mea kotoa pe I he toa Puipui, o ku puri pia mea teki mautolo ai kakai, aia o kuke ilo ki ai, I he ngahi u whakataha, pia mo ngahi u whe to omai ia o toko mai ke whunga te pile foki ka whai mo tau, ngā unu ki mua. Oia. Me foko feinga foke tala no hanga tonu ka o lo foka ke upil mai polokalama mu me ko tai mo na wongo o go I loi na kamata me engineer ko mo vete ko ni. Tendo. Ege tu ka kita no le le pe Setita. O mauinga pe ke foka kuplere. Ne ya ai foka taha ne ui ke ai party. Na kulo tonga I whare mahaki ai pe mo te tāna I pare mia. Ai ko kuhanga ino whakamatunga li lei ai awea o kuai mea koko. Pea koe whotu umai ke aha position e pure anga ki hono tautea I koe he akapula ase ria a Israel Folau. Koe no mola taimu o mai kau minista hataha kau minista o mai ngaahi whakaukau ki e tangata iki paremia. Nā ku whaamu au hono ti peiti I whakaukau kai whanonga tangata iki ke lawa tono ai ni whakautouta ki he loloto o ngaahi isi upehe. Sai. Pena mau ki ti peiti ai koe whakahu mai ke ha tohi ai kapineti o Puipui Israel Folau o mo contempt ai al iu he nawanga o tautea ia ko uhi ko nerea ki hikei. Na nawanga lewa ti peiti e Setita ko isiwa Israel Folau has nothing to do with kei. Ka koe whakamatala Israel Folau koe whamatala Israel Folau ka pahi kai te whakatomala ho anga hala. Ka ne ris mai rewa ai ngahi elemeni te anga hala. Nā kuhu mai rewa o pehe mai. Ka pau koe tau position me he katneti. He koe ngā koe kaua inga me Pasifiki unau share same sentiment, values, tatau o share Israel Folau. Ka pau koe tau position ko hono tinai ene livelihood. Koe ne freedom of speech, ke ne omai vahe ene tui. O kou tui o makatunga le leia. Ka koe ai koe ke tau o atu koe ngā koe kei. O ku kai ke uhinga le leia ne kai ke specifica. Kai ke. Nā ku hu mai lewa koe tafok pea ai kore mia pe mai. Kau minista o ku lahe tau ngā ue. Koe isiu koe na whikau aki pa mo mea koe na mo mai. Mo pehe kou pehe ke mo awe he kau taki lotu. Ke nau whai na tole ai consent koe ya. He ku lahe ngā ue pure ngai ke tau whai. Pea nai tuk tāmaki ai kore mia e pari whikau le wai ai whauri ke na whoki. Ke na whoki nau ki whare mahaki. Whakahoko mai rewa, koe mau matuku mai koe au hau rewa, tōna ta whā. O
wharea mai kāo. Koe uhinga e palparema koe ni ko ngā koe TPM. Kau puke i marewa ni matam whāpea. Ki tala noa mai ngi ka te au. Tala noa mo a Chris. Issue koe leading up ka ha mea hokkei. Ko te gei ne tala mai e pe ko hai. Ke koe mau tala noa puke ni e hoko atu pe hai. Ke hoko a te gei tala mai. Ka oku falala. Koe sioga aku falala. Ai paremia ki he tawon paremia. Pea whahoko mai rewa tawon ta wha. Koe uhi he ko mau ai whakamooni. Ki he whakariti ai tawon ta pua. Pea u. Pea tulewa aku mahuinga ke ta alu ki a Chris. Koe anga i whakau ke he hu mama koe ni na ni huinga ke tala noa i mea koe ni ke tokon. Kane ke huinga li rei, kane ke tui ki ai. Tai. Pea au talangi rewa ki ai. O kai ke hanga i roi pau koe ke tui. O koe mo uia akirisio ne whakasio ha maa oni. O koe mo uia akirisio ne whakasio ha tahau whi lau. Hape o se haui ke ua Setita e matala noa koe ni. Ku vilo mai le vai nia. O tā mai ka au, o sa tā mai gris ki honau api, pela mai aipe. Vilo mai le vai a. O tā mai ki te au. Ke ukume tui wata ke maulanis. Pau ala tewa pau tā mai leo tui wata ke mauwhitaulaki ki e malata. Koe mauwhitaulaki ko ia. Mene whakahoko mai e tangata whaa. Whakahoko mai e tangata whaa. Koe ngo sui au, pia mo misi. Koe inga ke tangata whaa mo tangata pua. E he paremia. Mau whataha whakahoko mai, paremia koe misi. Tokon paremia koe maden, pia oa te whai ha moloto. Koe parema koe mea nei. Te moena ni ai mai na ma ostala noa mau aia. Ka mo aklis whekau aku mo whai palparema. Panakai ke urea he mea koea kau whanongo pe. Oskwa pa whai pa ota mea mau mea kai. Na lotu rewa māteno tāpua ki ai talawhatongia na oangi ki ai. Koe ku hanga tonu pembe o se mau kai ko hanga tonu koe ako ke apa agriso ko agriso e ke ge pene whanau whata. Pau mai agriso nega i nau whata. Hau e TPM koe whi mau e agriso ke whahau kai whatongia pau e ke ge pene nau whata. Tama TPM nega i nau whata. E Setita e foi face value pe ko ia. Na ia ai whataha nei ai pāti i tangata wha. Nai eke ai ki tangata i ki whui whiu i more pureanga. Nai ai ere ai a mis te gai tōtaha ke rea maa kiris ka te au kua ue pare mea kua ai taki kua maa den beu neos. Ko huinga whata noa e Setita he kulahi e fihi he kau pou o tālau tai wha pāpai e si aosi a mis sika. Ko uhi he nai whalala kia e. Ka nauhanga rewa o ange ai pehe ko manteni o pune whakapapai a kirisi. Pea he fotunga ko ia o mahu ingai ko koe whatara noa he issue ko ni ke lava, ke tau lava i o sio ki he palopare meeting up ki he sai. Na ikai pe ke utoi whatara noa uia. Ulahi pe mea na mawhata anua kai pau kai ke uloto ke utoi o haki na naiki. Ka te utala noa pea o mea koe ni te taulawa pe o whapipiki. Setita, taha e mea nau o toki nofo koe na ke lahi foki ho whahanga o interview i au
hanga o pengai ke konau ka turiki kana fa o atu tari ko ni o kai ke ilo me ai hoko kai ke ilo ai pe vete fra fe fu longo a mo we go fe tu kwa ki holo pe fo ke polo mo inda dis no lo mo ha fu o ngo mi ko mo vi sone pena to bet kai ke ilo ai hano solo wanga mo ya pe te tau fo kana aku tui o fraitaniti pe vete fraitaniti ko ne au mai ko Setita wenga foi mea fe mau ke tau to o hake ke whaka makatunga ko po ko na a po ai ko tangata e ki paremia na ku kau he o vare ai he fulo to lahi pehe a tonga fa ke ne lohi aki e vika senyare kau patere kainga lotu ko ne ko talanoa ko ki hono uyo o e TPM tonga pua he ne fraus o se tanta iki ko foi tano na mo oni na e ui pe na fa hoko ya e rea ko ya e tonga pua ki mua pe rea tonga fa he po apo ko e rea ko tonga fa na e ui ia pe vete ai ngaahi nau vai siliva mo mea o ata mai hangehange rea tuku e Setita e whamoni katoa a whare mahaki mo e whanau nei ke hoko hafo i mea pehe tahai e ngahi nau o pehe mahoinga ke hanga ka kai o whatonga kana na alu he televisione ai gai ai mata fefeka ke mone mao whahinga loto lahi ke ne lohi aki e fu hanga na ko e kau fo ke mea whai ke tangata iki he mea whai ki na ofeina he nai toki a mai ai kakai e whanua na nau fie mari e pena na mai po mai na wo tipa na wo mohi na toki a mai o whatoanga e nau e whei lau ko e mea taha nau hanga whatoanga e ku whihi ai whakaukau e kakai pehe tokua na e tala mai e akilisi ko misi ke taki pe hakoi e ke paremia ko foi whamatara ko au ni hanga tu hifo ai takai kio o toi maulalo ngau maulunga na ne fai ka ko mo ni e Setita kau au he toutou he aki ke ai whatala noa ki ai fe kau aki mo whakotu ka pau e hoko ha mea ki ai o pekia ko e hare vai halafonoa ki e kahau hare vai mea hoko ko ngahi rea ni pena mahal pe ko to fato ni pena to polokalama he crea voici ne kamata o ai ngai foi rea ko rea na to he aki he ko kai ko to pe ko foto ka kris o se kai fia fiba ma po lave ma foto ke mahane lau na kusio ma pe ke ai mama yo no mata every single time na race foi fehu ioya mama he ono matapa ni pe mai o ikai ke toka ko hai e taki anato o minista mo parti o toton ke na lava pe o fili hata pe ave na bobo o mai au o ave ki o free state mania na toki uhinga i lelei e au ai kusio ke hanga whakaukau e tantaiki na ikai loto e tantaiki ke ne hanga o oange oange ke ne hanga o oange ai whakaapapa e kakai ki ha fo i sino ke ne ngau e aki ia ngau e aki whakaapapa e kakai ki ai ke ne ngau e aki ke ne pure i aki nautoa ko anga e mahino gau nea mai ko ki ai uhinga ai ke whaka ampe he mo ni ko mista to kon pare mea ko na ui kana i te ki ai tu o tahaya kana rea bea he o se mitea he
ka koe uhi koe hono o hake he u isiu he whai makasara ka fō mai ni o tukua kia a tangata pūlaki o kune tai wha bai e me tamai aki nai loto koe uenga hoki e whakatanoa koe ni he te tatara noa peta koe viso hinga e mole pureanga koe pipiki he whai tuunga mawhai koe hiri koe hono io koe aho ia koe nai whakanoko e tangata i hono tokaanga. Pea koe tua pui lulu ia. Falaite nai te tonge nau kabinet, kanagagi nau kabinet. Text mai rewa tonga tapu whaa kia te au. O tala mai hau mua ki he whakataha he tō naki. Hau mua ki he whakataha he tō naki. Ke hanga o whakamamawhai ki he kau minista. Ko misisika na e tuku mai e paremia ki hoko ko e paremia. Nā kai kiu ilo toka hae huinga ai kiu kau. He koe nā ton ke kau minista te. Ka koe ui koe text mai tangata whākia te au. Ka nā alu rewa ki ai. Koe nai ka mata pe koe whakatahau tataki he tangata whā. O oange ki ai tangata pua ke whainga maari ke wakirea mai. Nai lea au pita tangata pua. O ne whakamatala koe ko osmaloloa ki disia. Ka kou tukua te au ia tuunga taki ki loto ko hai. Koe o mai ho mo whakau kau ko hai o ku pore ki tuunga ko ia ke o mai. O ne ospe koe rea ai tangata pua. Ko ta wharewa tangata wha o peat kia pohiwa e aha medi e tokangia. O ne ai nua pohiwa ka i pohiwa e te pire. O ku kihi tō fo whakatea. Bea koe ne peat. Tamsi ko koe tamsi. Whatuta maki. O kuke pehe ko uwhetaki. Ai koe whairea ai koe peatu rewa e māteni. Pohiwa. Nā kuri aki i tamai ka hao kempeini ko i ke homa i e pāti. Ka i e pohiwa mea. Kai ke nai i e kau ai, ko agris pedau. Pea pau whakakau Setita ki hu atu he whataha. Koe ui na homo a ngaahi rea, pakai ke nau toi lava ngau e whataha. Ta koe hu atu o ai whakau honau na mau mea agirisi. Koe tokanga agirisi pe ko hau taki. Ka alu rewa e whamatalapa ko whaiku koe mea pau peatu rewa. Ka pau kai ke whiunga e tau whaapa ki agirisi. Ko makatunga ia ke tau tuku pea misi ke hoko atu ai. Ka pau te tau nofo o kumi. Makatunga ke tau whiri pe ko hai ko tu e ose body e kai te ose makatunga. He tama koe ko au sayang matai tohi tama koe ko au matutuange e tama koe ko au ko whaifekau tama e kai ke maulawa whakamāpo. Ka aso kai pa kore whamore me pia a pohiwa ia. Kai alupe ene i tāna kia tangata wha. Humai rewa. Setita, ngari ko over te ira. Ikai. Humai rewa wa tau ia. O hake ne loto mamaheano, wani whakaukau. E wa tau ia. O wai ukanti te paremia. Ia trewa tu ia. Tu mai ki loto koe mea ke tau mai pe tau tānoai.
tata no ele ne pare me o toi be ai ke va tau fie e tangata fa o hange gu ia me ai ke fanongo na o sai me ne o fotu tu takai holo ka ka ye ya fotu mai le po hiva ko u te ya vuna ke musaia ke tu ke fata ai to go mai monite langi monite to ki fata ko kakato ta matu kuai matu tata matu pe foki mautolu ye no lo tata ina da ke pe ta o mai leva he monite ki e malata mama matoko kosio fio na fasio ko ya mantenia ka ya tonda faia puria ia ka asia sonia mo ikan mahino pe te au na teksa maten kanaua ke na aten ko foto ai ko pa o ta mo me kai pa ko foto pe e vuna ka mata o foto at tu be mi se ton pare mia ka ta no fu pe hono tunga mai be bohiwa hau ia o pare mia ka tau aloi o si foi tau e wa ni sai o sa matang ta buna gila ya fa mala rewa sa o se pa be sa sai pe o mai fokau kau kala no i pe ngai matu nga mo winga pa o sa si pa le a sai o to go le a sai ya tu avuna ya te ke fa hiki ni mai ya ko kau e me e Setita na u fanonga ke o se taki programa ta hu haka mateni i kani mosoni o tala mai ko nau ko me tatau pe fai sa si mene nei ko fatontonu e Setita ki fanonga ka popo na i te kiai ke hiki ni mai fatahanga pe ko hai ia pohiva pe ko mis de nei kai pe ke hame pe ka ya ta ha ne tala mai na ai ha hiki ni ma ko asenita o dai me go mai asenita ena tai no pe me ai boaki a pohiva ia fai fata komitia e alu e ki ai sai pa mai leva e mis ene pehe leva kai ke te tui e te nau te lava o ngau fata me ka tamponi ko kauti pena loto leva fata ke alu ia fai ni ko si sini ke kau no pere mahalo pena nau kau fata kana ke ke ule au ia me ko nai kai pena nau ti temen pe foi fata ke o te ule ke o te ule me he ko me pe nau do ka tu ko ngai ka fanong mo si e fakau go ko mai ke na o negotiate ke kau no pere nei fakau go u va ofi ya me si tene lava o he mai no yo we me e ka te ki mawilo ke ko ko e pe fai voti ko po ko pe fai voti ata e fias ko ya va ta ma atuika o ya mo vosa tramai ko ne sio ke fa hafe polo anga ke no be patoa ke omai pe bis pe mo po hiva ke na tala no pe ya na to wo pe ko hai premia ko ai don premia pe ngau e alwa mantui ko talu pe puria matenia he fata ha go na tafu e go he poto naki foto me go tui ka u ta fo ga le mo al mo to ta no ai na go me tui go ta lo pe o pound shop ni fo kau kana kau ho akuri esa way forward e o more preanga o mai be o ko fa matala ko na o mai go ki au alat ko tu pa mo vosa ki he ton palemia alat dau go sia maten ko to ki foi aspe a maten talo ai ma tu ko go
he foi tona ki ko he wike ko na tano ya pehe o nau fetakai ai nau tipeiti wa ya po folo e pori pehe reva pe hangreva tu mo ai mai ke mahino pe mouloto ke more pureanga pe mouloto ke o more pureanga to foi tali na fai mateni sa ke pe more pureanga ka tau tu ma o visone ko anga e fatala noa ko ya Kaya ko ke fai ko tu apo ko nau akuri le ke nau le ka poi ala na to ka poi ma ko si loka apo hiva ka ba na ke fatonga ko ka to ta ko foi time ko ni te ki tau ilo ko tu na ke interview au ke osi ai putu na te ke tau ilo ta tore u me ko ni na tau an ko fatala no ai u me an dai palando to poi Malo apeto Mana pete Piveni ho omai whakaiki ki koia, ka ko tau kauwhataha pia movilisoni I he houani, ko kauwhataha pia movilisoni. Aia Piveni ko e whehu I whoki, ko e uhinga koia na e more ai pureanga. Ko hai oku ke tuku aki ke more ai pureanga? Ia. Kai ke koe na ke eke mai ko si ko ni ke mo Setita ki au na ta ta ko mo re pureanga foi hala fono pe na tau pau ke tau fu ai ka ba de tau al de to ki foi le volo ko na ko mo re pureanga ko expiration firma ma fai I firma ma fai la ya mateni he kapau na nau mahu inga ia I he kakai ka ba de fatonga o interview e koa akilisi ngai wiki ngai mai na fa moi ko tanoga ki sina ke eki kai po ne iwi en fa hok fatonga na ne ma me fe tro me fe ko taliga akilisi ko ne kai ke hangeu ne fa pe ke no fa tani ti ka ko mena ne tala mai ko te lava or elevate or hake interest of the nation and the people o ma'olunga ngi hete individual aspirations ko me ena troa na ma'wiwi me ko sio ko ke ka to pe na sio pe ka to pe ka minista ko na ofeina tangata iki na etatau pe ne mo Setita te wata me ko ni wai pe tai mia te wai pe tai mo mau ke ako o he fai so alu pe to ki ke veni ki tai alu ya muy tam si ke ke o fai ai ko ita be kita ko poi di ko malahe ko awe ko fare a pe awia ki muy foi elemeniti pe he me ango mahino elemeniti pe o ko kai fe mari ai I ka me ago na nau keke ko elemeniti pe ko tai fe mari ko na o te lau mai te tangata I mahino ko ka na eloka I foi tunga I uhinga ia na ke loloto ia fakau mo vision na tangata iki so ke whakarea mono tuise vision na he ko nga fa highlight me ko ni ke tai mo te taha we we vote of no confidence ni te vi apia pe ai sai pe ke more pure anga sige ko interest hai kai o pe ma va he pare mi amo to kon pare mi me ketau ko foi underline statement ia ka na ngare va to mai vision of fetong ya sai pe more pure anga ka tau tu ma we vision ni ka ba te tawang ke te wang ai pe ko fakau ka ba te wang faria ko ya he mama me imagino ko ya sai ke more branga ka ba ko mo pare mi to kon pare mi branga ya faria he te fok me pe ke ka te ko
Okay, malo apito Piveni. Ko toi ka iloa a Vilisoni, na ho mai pepa ko toi ka iloa a Vilisoni ko ia ka ke ilo pe ko hai tu ko ngako ko iai a Vilisoni pe ko ho mai pe ko kai ke ho mai pe ko ka mai kai ke ka mai. Ka ko hena Vilisoni ke ne tifeni ke ne o mai ta fa aki ko ia taha. Ko hi ko to O ka tu ki. ia ia Setita. O tu ia to na upe ia tifeni. He ka ja. He ka No, ja pe ia. ko pehe o ko maho inga pe ko hi ko kai to ka ki foki a tangata pufa ko ia o ko makato unga ki ai ai mole Setita. anga. Setita oreva. Talu hono hake u isi ko te ke tu ma to anta fa o respond. Ko na ku kau hi to kore ka ko o kai pa to anta fa interview. He kono winga ko etn ko hanga he kau po force tau to ke tau fola u mea ko ni. O gele o hinga ko mahu inga ia se tita ke ilo he kakai. Pana fai tu tun ko me he u testoi. Mea nau tol pe nau tui ki ai pe wage nau tui ki ai. Ka nau lawa tala ai fa matala u falala anga me fa matala u falala. He ko pe ko Ko ia Piveni pe ko o fe ma o pe ke u whakahaheni ko tātou lahe ko kore ki a tonga tapu whā ke whakahoko a whepotala aki pe a moia ke interview e au. O ko iai pe ngai interview e whaka ata e tonga tapu whā ke interview e Vilisoni pe ko hato e taha ka koku loto ke u interview e au ke oange e au ai whehu i koe o ko ilo ke oange ki ai. Ka o ikai. Ko ia i he tunga ko ia. Na ihena soni ke ni hanga tifeni ta whaake ko ia ai koa team, ta whaake a māteni, ta whaake semisi. Ko hui kai palanisi pe ho mau whai tōtoni, ka mahino mai ka te au kai ke kau ma Vilisoni, na e ho mai pa kutai huki toa. Ko ia i he tukunga ko ia, Piveni ko ke hanga omai a ngaahi uni mea ko ni, pe aku lava lewa ke iso atu ke ngaahi u hu holo ko eni a tonga tapu whaa, ka pau koe mo oni au pito. O ke tui pe e Piveni o kai te ke lohi aki ki mautolo koe mea konu ke whamatala mai koe mo oni au pitoin. Setita. O ke ilo pe ko o te tala mai ko ka o ke tani interview pa te ho ha at pe ko ha fehu i ke o mai na pe tau o open puka pe au. Ke ko tau atai na ulau mari mo plot. Ko uhinga pe ya ko o te kapa te wha mana tu lahe upuka ki hanga koe kasifiki mo umea koe a. O kai ke pōpula ko hono whenga e atoa ke interview. Iha whahinga mea pe. Ia, ko whai mea koe mo oni au pito koe ai. Mo oni au pito koe mea koe ai. Ka ke lawa ke kuia, ke te taula po o troa ai pete ni. O taula ai po tala. Ka kai wai foi lawa Abraham Lincoln he kai te ke ui ko hiku ko vai ho orea aki pe ka ho ko rewa a hiku ko vai to ka pau ke tau tano te to he mo ni me ai te ui e taha Piveni koe ha o kuinga nai ke pehe ai nai fo i talahi ai po iwa tua ne toa ki he whawhawhonga tonga tapu wha ne hao mau ki ai te ta opinion ka e veli te pre opinion ni aku ia na ko huinga fo ke tahe ko ma wa lo to lahi ke tala no i si matui ko tau nau mo tau natula hange tau ka ko ui ko fu hange kulukia kakai kau pou pa kulukia ba mo kau whakafofonga he taimini ko tui nau o si ilo le reipe ka ko ke nau loto nau tole ke nau mai o tau halu he tau moho mo tonga wha he nau ilo pe nau tolu ngutu poto ange pe tonga wha ia nau tolu katoa pa ko ke nau whakau ka ke malise se nau whakau he hanga i whakau ka nau whakaamua uia he anga e tau whanonga mai te nau i Korea pau pe tuku au ke whilau a uia ka nau namlere i tēnau
Ai rea ke fruti. E nam lere yo ka tana mu kovi. O whanga he whakatapu. Kai ke he koe konga e taha o ku whātu kwa ki. Ko ngai mea ni te uwhewhia tai ngai mea ko no whamau atamai. Koe konga koe ni ki he o ke pehe o ku tuku a ki i whoke a tonga tapu whā i ene lea koe nei whai i he pō koia o a pō koe oange e he eki pale mia malolo. O ku ke tui na e mooni na iai harea pehe a eki pale mia malolo ke tonga tapu whā. O ne omai i he pō a pō pe ikai. Setita, I will bet you my last dollar. Na ikai ai harea pehe peui pe te ne hangehange talatuku. Os talanoa pea mo e whanau. Nau ilo katoa benano. Ko mea koe ko wongo i ai fu loto lahi kene lohi aki e vika seniare kaupātere mo i kainga loto. Mo i fu kakai mo i kolope. Ta feteti i meteti. Ki au o kunehanga tala mai ai fu maolunga a ene pipiki mo ene espaya ke mawhai. O kai kene toi whatonga ea ko no mata apure ko ene whatonga na maungau kene tā palasia tā kai ke toi tokanga e poko hai o kunehanga mau i. Pako utui e Setita whanonga atoa mai kau popo mā teni eni. Ko tui ko mea katoa o nauhanga te nau whamoni mea koni ko whawhanga katoa pe nau tole māteni. Ke nau ten o itakahai. Ka pau na ke mana tui Setita na tau kamata mai he ai kone krea o isi na tau o toto alu mo soni mo mea o polokalama mai mau whao whai kawa apu māteni au peke whiri o se whiri a se au si. Kai o vare he foki mai he folau ke ki putu ho kasini. Ko foki mai ko osi no fange so kau ki foki. Ko foki mai ko lahipe kau tamai na o te nawala pikiau ka ko ku fasio i foka asa tamea whaina ngaahi ofisi o asa tamo panu pau tohi mai ke na arango pikiau me malai wakapuna. Koe raki aha pe koe na foi aranguka asa ta piki mai au makaugi. Ofisi eke mai asa ta te au. Piveni ko ai hanga tona ben ka koe o men na tala mai e lau tala mo maten. Na ke ma o hon full million ka ke longo e tu se ke polo. Ko bet ka asa. Mahalo sai ke uraki tuki e au koe. He makatunga koe ni he kuke eke mai o kuke tui ai. Kako fehu i ka koe. O kuke pehe o ku malava foi talano aloi koe na he fu haonga koe ni. Ko ku hinga foke Setita o koe ke te aha positions of influence. Sai ko taimi ko ni pure anga kau tama ko me kau no pere they really need ke ketpeke a crispa mo patoa pe ka pau we ai ha fa matala pehe te nau lau e nau tolu ko foi i a pere koula ia ke nau ngau aki ka ko ha winga o kai ke tala mai ai ke polo pure anga pe ko panke ke nau sio pasi hasilini po ha fainga mea ke fakatupunga hu tonga ta fa pe ne fai fitano. Right. O hanga ka te au e Piveni o ko ke tupu tāmaki ke tonga tapu wha o ke hao loto ke tonga tapu wha. O kai ke tupu tāmaki whanau mai ke whamatala ko asiata na e ke tā. O kai ko tau ko ta wha. What if ko pe ko na ke whakatala noa a i pare mia malolo ke tonga tapu wha. What if na iai peha na tala noa na ua ka na ikai ke mau ilo ki ai. Ko hai mea ko ke full confident ai na ikai ke hatala noa pehe. Mea he ko whare mahaki e Setita. Na ikai ri ke pare mia ke noftonga. Koe whamatala koe tonga ta wha to o katoa vai siriva mo pambo mo oxysini mo mea. Pe whekau reo ke tamutu haki rea.
Okay. Setita. Tu kau whakafoka ke whai mea koe. Whafoka ko ngā, he hanga pehe ngai petengoni. Nā whanonga he rea tangata wha, ono eke koi I tangata wha, whataha patoa ne whai ai. Ke more pura ngā kone tafoki peo tuwaki e pare mea, malolo. Kone rakse te si peo ben. Koe ui koe kai ke whakawhis I epeleri. Koe ui ne more pura ngā. Pene pehe rewa. Na aluange, ai pare mea malolo ki hono api. Ki ai, o tala noa ki ai. Ke kumi ha whaunga ke whawhisi ai. Setita, whanau mai ka oa te mea gani. Whanau mai ka oa te mea gani. He ko ngā he ko ongo e au pita une hanga ngāhi tato hanga hawari. Setita, koe tōnga pare mea, ko hono tuku hake mo hono tuku hifo. Koe whatongia whakapnetia. O kai ke utui setita o ke pehe o ke tui, tatau mo tangata wha, o kuware pare mea. O kai ke ne ilo whitu ke ave ki ai. Te alu mo ene whakaukau ki kapneti. He koe whitu ui au tala noa ai tohifo e pare mea, mo hono fotu e pare mea. Setita. Na aku ongo I au pito he na ke interview e pare mea, ka papati ka alo kumi aha walu, mahina walu, wafta haiwa. Na ke interview e pare mea. Na ke eke whiu ko iape whakaukau ke whawisi. Na pehe pare mea ikai. Na e te uia e ne whalaua na ke whakataha lahi wani e pasifiki. Koe poini Setita ke ne lohi a ki e fukakai na nau matea ki ose nau moui he pou. Pane taramai na e aluange pare mea. So ke ne hanga ko o ai ke hangenia koe pare mea o kulere ki ai. Na ne te whai fwoi tānoa ko ni e Setita ko unga peau ke o hinga ki kaupopo ke tausia ke petengi. Te kei ke malolo tangata I ki ke filia se ausia ki kone whakamatala na auranga tangata puraki o eke ki ai piko hai ana wai taki. Setita. Whakapapau ma tangata puraki te ki ai tu o taha ke tu uko apo mea o eke ke natara noa wai taki. Masi o ko whaka o whaia, Setita o ko whai ka ko mao e loto la. He ko whaka o whaia I tangata pua. Ko tangata ki au e mahino e tangata. Ka mahino me mo interview ane aki, ai mau o hoko kono tunga whakaukau he ngau a tangata wha. Ka tau tala noa pe, Setita he ulahe u mea, ka te ke whaigege mai pe ka tau tala noa pe. Okay. Ko hui pe ko tau tai me ko ose nei wha pe me he walo ai ko ose wha pe me ose wha me hiva a tonga ai ko ose wha polokalama ko eni he hiva a no silani. E piveni te tahiki mai me ka pau to ke te yaha me te ke lava ke ai ko ke hanga toko aki I pe ko e mole ai puri anga ko ni ko hu holo a tonga tapo wha ai a foki Pea ko ni ko no tohi mai I he Facebook pea mo I tau live ko ni o kai heni a tonga tapo wha ke omai ha ane whakakaukau pe kane tali tātu o lahi ko kore ki ai ke mea mai o ke whakaike eke o hange koe ke kulawe ki mo atu pe kai ke utau repeat atu ia ko tui pe utau old enough, principle enough ke tau understand e whaita whako I haka ke lawa ke mau force ha taha ke lawa mai ke mau whakaike eke e piveni ku tau o mai ni koe osia ku mahino ai tu unga kona o kuke iai mo ke whakatala noa mai ki ai ko hinga mole ai pure anga o kai ko mole ia ko ngawe Mississippi o kai ko mole ko ngawe hato e taha o kuke tuka ki pe ko ia a tonga tapo wha. Ta hoka mange ke mole ko ia a vote of no confidence. Kai mena I hoko he tua Puipui o a vote of no confidence. Ia. Koe foi mea maari e whak moia Setita ta. Koe whahupe koe vote of no confidence hewe aho. Koe pouripe, ku polokalama e mai rewa ai tangata wha mo tangata pua. O whakamama whai mai. Koe online e nau wakawakai holo he koe loto ni kakai. Kana e mahuinga maari e.
na taka i holo ngai mea po loto ni kakai ke fahu ha vote of no confidence koe teke hanga o whakamooni mea koe ni mea pehe me mau whakafufonga koe mau do me hate heo me tangata fitu o si pe koe whakahu takai mai rewa a tangata wha o alu i tangata fitu o eke ki ai pe koe harewa ene whakaukau ko hai e paremia Tagerewa e tangata fitu. O kuke pehe te whakawhisi me tokon pare mia o aluhifo o nofo peilalo. Mari e tari ia. Ka koe whaikonga e koe ia mo ni apita whaikonga e koe ia. O koe hano hinga koe kata i Piveni? Koe ku kata he koe kahe tau whatonga e pete ni moi foi sino ta tau pe o talanoa he mawhai. E kaune tukua ki fo ke taha ko toa. Koe meni nau e Setita ko kau ko Steven Halapua. Na e kaua Steven ia ngau e maalunga i he university ko Hawaii. Koe kore e akirisi ko hono ki toinga iwi hau mua tokoni mai ki ai. He foi reform ko he wano haufu. Na e hua Steven o ngau e wharearea. Na tautou wha ahi mai mei fisi as a consultant ke pot ngau e ako tongani. Kwa ke taimu tope ko i hene ai mau taimi mai o ngā tangata i koe ni. Kai ki hanga o ilo i Setita. Kana ia e na hoi makehea nau e taimbeu na ilo i ko i hene. E whamoni me hene o kau tāpulu i malai tāpulu. Nā wange tō kume ngea ki malai tāpulu. Na manako au puto ke whetara no akita mua. Koe whahako mai Steven ka te au. E ne o ngoi au pito ai more hono taimi wharearea. Mana tui koe tau fua whiri whakafoi constituency e. Pea koe isiu ia na omai ki wharearea. Koe isiu whakawahenga ia. Nā mai na tolo tala noa he tanke vai, tala noa he wharelalang. Tala noa mai na tolo he interest ai wahenga ia. Ka uno whaka Steven ia, mo ne whakaukau o more hono taimi. He kuklahi ange peke ia koe me whai, koe kaha mea ia koe langa whanua he anga mea. Takaha mai pe ne isiu me hono wahenga pa mo ni nganga ne. Pea koe ne whakatara noa, koe ne pene whakotu urewa fo i whakaukau whakaako. Nā koha me enge mitigate ai waste koe mau e taimi i wharearea. Ke nau whakaukau ia e ka whataha. Ke nau mai o tala noa langa whanua tukuai o mai o kēmon. Koe tuai pe hono mono mai whi whakaukau Setita. Nā kauru ku whea e tahpa nau alpe ile pe mateni ko nau api. Ka mono hoa o tala noa ki ai whekau aki moeni. Koe mena hanga wahe kia mateni. Masi mateni. Ka iau amanaki. Koe whainga mindset ia o whaia ke tau ngāwe. Koe ne whehala ki koe tang. Koe hanga e tau alu ke malai tau. Koe te wha koe whiriu no whai whaita. Pabau te hio hake o tawhaki o ku mohe e te kaunga. Me pa te tata ia te a. O koe te haka ke ki tau whana. E o sa koe koe tata ke mo whainga ke mo tau. Koe poini koe ko hanga o hake. Koe ne hao peha taha ea mo whakaukau lerei, whakaukau pakani, whakaukau fōu. Koe foi mea pe uunga ki atua tawha, tamawhi mau mawhai. Ko hinga pe whaki mai he ko tui, ko tala noa pe mo kau ngau e mai ki mua. Hage ko kalafi, hage ko ispulu. O nau sea, ko mea tau pe, ai te gai pe ke peha ke tuaki mau mawhai, tuaki e whi mau mawhai.
Setita. What if kapag mo onia Piveni? What if kapag mo onia atong tapo fa fima mafai? O ka ya me ko he kapag wa tahu ni fima mafai. Ka ko hono timo naisi. Ke hangi ni ago ko I mean ko ha COVID ha taha o ha o ngau fa fare area pe agune. Kana ka ko orewa se ta foki. Ko fima mafai moe tamate ke te mau e mawhai. It's a completely different issue. Ko kuhinga Setita. Sio ke konga o negotiation ni. Na e o kia puasi. Mahi no ingo ko kai ke whai negotiation ni. Tāre puasi o kai ke whi pare mia ia. Neongo ko position na ofa ka mawa. Kai ke aspire ke pare mia. Ka kuia i kau tamu kabineti. O kuia na aspiration ko ia. Ai ko kuhinga Setita. Kau kai soke ko poini ko te talawa hulu iheni. Ko kapau ko poini ke paremia aki e kulai ke taha ko toa nau kovi. Ko nga ka asmai ki tua ko au fuma oni au. Ko iwo loya o ko pehe he ikai pe langa ha me ya mo ye. Ko iwo lo to. Ko nga te fa foki e Setita ke me ko. Na e au ai fitoke ke aki pena ku kau he ui ke kwa timi. Na ke ui au ke tuka maten ki tua. Na ui au ke nau address issue. He kua lahi hono tuku aki holo e maten katoa. O au e ke whawhonga toka tapu ni ma. Ai ko mau whakau o harmless. Ku tala ena ne kai haasi ai lori kere. Ka koe hae mahu inga o e lori kere Setita. Ka ko hono ai pe ke ngari kovi e tako to ko tu ko ivole Setita firmau ke expose mai ke tau lawa siuke. Siuke fonua siuke ka kai, siuke patoa, siuke ka umimui. O kai ke kovi ha firmau mafai hata. Fona tula pe ka pau tini firmau ha mafai. Koe founga o kune fai. Koe mea ko pehe. Koe ivole ko ia he kai te langa mea ia i tamu. Ka ko uhinga ia e ko pou ai. Hena ilo Setita ko ke whelave ke mea koe ni. Tuku kehe ka pau te tuku kehe ka pau se ma. Ka koe poini. Ko se unga pe mea ni. Piveni, hui o ki moto mai aho telefoni. Kau ki moto mai o maha koe whaakata veo uno ki mui pe mei o telefoni o ko iai. Ka kulava ke hanga paint mai ai foi ata pe moi foi o ke ilo ai whakatu utamaki koe ni o foi polokalama koe ni. He malava pe he polokalama koe ni kene hanga whakapoli o i ai to unga koe o tonga tapu wha. I he ngahi u mea koe ni ko hanga te au ko o si mahino mai. Ai o ko ke tuhu koe mole koe ai pule anga i he uruaki taimi ko māteni. Koe mole koe a votes of no confidence ko māteni. Koe i he tuunga koia Piveni oku ke pehe oku victim heni ai sea o poate oku pehe oku victim heni ai poate oku si hoha au pito ko hiko kono tuku aki i koia lo serline ma asi ai whafonga koia tonga tapuni ma koe whewhine nia oku ikai ke iahno natula na ke kākā peko kono tuku aki i pehe i oku iaki mea oku tatere kovi ka te au i he foi tuku aki i koia tonga tapuni ma Piveni ke ki omai ange ki whakamatala no pe ke ki foi tawhako ni ka tahoko atu ko hiko taimi. Tupe ke hoko atu pe. Koe nau whakaha koe nei whai koe i e malata Setita. Na nau o hake katoa me futohea māteni na ne tufake mitia. Hono tua ki katoa. Nau o haka katoa ngahi issue ke nau ai pe ko hae mo oni o e utuaki. Ilo pe koe māteni. Ilo pe koe tonga tawha. Ko ilo he kau whahofonga e ne mea nei whai. Ko ne mahikia ke olunga o whakafua o omai a sias. Ia tonga tapuraki. Pea na he tāngi
whanau mai ko kouia au ko waka mai au. Yana whetangi. Na aku fuu I ta au pita o se nau whata. Ka ko mea nau hanga o nau pehe nau tari ai whamatara ne mai tangata pulaki. O whamatara tangata pulaki. Piveni. Na whakau ko hakamata angai hafoi hala whanau mo matapure. He koe mea kana hoko I Setita kore a maten o a mua tukuange miniti. E nau whata. Okay. O a tuange miniti. E nau whata. Kau ki Koe hunga whakafoki koe Piveni. Koe mea ka te kai koe ke ose whakataha puna tangata pu whawha o fua e tangata pu uruaki na whewha o fua aki mo whetangi aki. Ka ngalo ai mea ena whai amo whakataha koe? Ai koko lau. Whetangi naua, whetangi mo koa timia. Pea ngalo lewa ai uhinga na nau whakataha. Aua. Kuola. Vai uhinga na nau whakataha. Panau tamonga ke pena iyo. Pea kore lewa tangata wha mo ofa mai sea mo kau memipa. Ko kore ke oa e tuange mua minite tau whakataha. Kitua. Ako e pehe wa tangata pulaki. I he condition ke hawai ke re tio korfo mo le kai. Setita. So hinga fuke e ku fata noa he nai o sfai fo I mea ko ia. Saif. So ke toi vilo mai kondi ke vote of no confidence. O lewa o hau ki ai. Me nau hale a koe ke o mai whai kore whamole mo lewa haa koe ia. Hai mea nai hoko ai. Koe uhinga koe ke te aia tuhe koe ngai na mo sano ka to peni kore whamole more. Ikai nai kai nai ai ki mea ia naku. Ai mo ke ose tala noa kai tuka whakakonga. Koe ia. Ka whai whaka kore whamole more e Setita. Koe mo ni dai kore whamole mai kāu, kore whamole more ka tui wata, kore whamole more ke taha ko tope. Kana kore whamole more on behalf of the core team. Ngai kore whamole more. Mandui na tau os ilo ka tope, kana mau tui ka tope. Tau move on, move forward. Pei hoka tu. Kana kau pe mau kau e na tuku ai funky I jet room na kau ai ta os move forward. He koeanga I whakau Setita. Neon katoa pe ngai tō no I he kau katoa pe kau whapafonga. Kau hiai pe e nau function, tuko e nau God-given purpose. Te nau tō no na tō mea ka koe tau mua. Pau whaarea whoke tahatanga polokalama, whakaukau hange ko tupo ni ma. Nai mandu nai ki lau ole kakai he ne whainga lifestyle, lavish lifestyle. Ka koe taimi o koe na hoko ai ki hono taimi panihanga o moi mai hono mawhaike pe palote kakai. Ko sio koe aku, that was his God-given purpose. He was placed at this time, at this very moment for that purpose. Ego kwanga I whakau platu haipe. He kono moni ona Setita tatau ai pe ia. Ko tatahi ai pe in the world function. Koe palparema koe tau laki moia pe mo hange ko tangata wha. Koe ne ki whialak pe atahe au ni hangai atante. Tatau ai pe ia. Koe ke toi aha ne fo I lele ia ana. Ka koe aspiration ko ia. Koe ne uhinga pe ana ia ke tūnga mawhai. Ai ko tupunga I u palparema koe ni. Kono moni hange koe whamatara koe tangata pulaki he ne mea. Koe ngahi maka tūnga o dysfunctional ko timi o muy he viso ne. But the source ko foi palparema ko ya. Ego bego foi kansa. O kune tupunga e u mahake u konga ko whahoko whatongia.
koe foi kosi pe. Malo. Piveni ko hiko tataimi. Te tuku ange whainga maari e koe ni ke timi tala noa ko ia ai mate o whau ki tonga. O tau hene whataha moha taha pe i he kau whanongo le ti o ko ke loto ke o mai ha o whehui ki a Piveni. Sai pe kia te koe Piveni? Whakahopa pe Setita. Ko ia, ana pe mo vao ka ha mo whakakaukau ki he whakatala noa koe ni o mai Piveni, pe ka pau ki ai ha mo whehu i ka Piveni, o ko ata pe a Piveni ke mo whehu i mai ki ai. Vao, ko koe na ko ke asi mai i he screen. Malo Setita pe whamalo lai atu kia Piveni he kau mai mo tau tolu he whiawhini. Lahi a pita ngahi mea ke he kutau sio ki ai mo tau whanongo ki ai he whiawhini. Pea ku aonga ke tau tangutu tau tolo to e tātā naki. Ko uhinga koe ngahi mea konu ko omai me he tua Puipui. Koe o kou maari e ia au i he lau kona Piveni ko pehe koe o ku kehe ai fie mau mawhai me hano tamatei koe whainga ke mawhai. Hano tamatei hatu unga hato taha koe whainga ke mawhai. Ko tui mahalo Setita koe ngahi mea ino ku hoko lahi i he ngahi wā whakapolitikare. O ku asi pe atalahi mai he taimi lahi me he kau poupou. Koe taimi pe koe o ku na whei vai pe te nau mate aki i ha whafofonga pe ko hata. O ku nau whainga aki ai mea kotoa pe ngai all kinds of evil. Ke tuku hifo aki pe tamatei aki ha reputation o hataha. O ku whakatuta maki a pito pe o koe politiki o ku sai pe politiki. Pe o sai pe o matara noa ngahi uhinga mo mea. Ka koe foi lau kana Piveni koe ni o ku mooni a pito he angai whakakaukau ke tau whanonga koe ni whakapolitikare. O lahi e mea ke tala noa ki ai ka ko hange koe lau. O tau whakaamu ke agree pe loto lelei, loto maulalo a tonga tapu wha ke hao whai ha ne tala noa ko uhinga ke o te tau ata mai o tau PSP ki hakakai. Aku tau o ange whenga maari e ka te kinau tolko toa pe i he tau ngahi polokalama ke nao mawha tala noa. Pea o kou kore whamori a ten ki he kakai kono o kunau mamahi he ikai ke omai whakataha Piveni mo. Mo tonga tapu wha ke hao wha tala noa he whiawhinika o ku ikai fo ke mau pulei pe te maulava o physically bring mateni ke hao kau he polokalama ka pau ikai ke loto ki ai. Tau whanonga koe ni o si mahino au pito ai ngahi mea kwhai e tō ke he i loto he koa team a koe na tau tolu. Tau manatu meri e ai he polokalama a Piveni ki mua na e whakarere mai ke tangata e ki mo ngahi mafi e ne whai tu uni. Ne ikai ke iaha taimi e asi o pehe i whau ha kau whafofonga nai pe koa ue kau whafofonga ka whainga tuunga o whai e te whainga sio ia o koe ke tau mo nau tolu mo mea o ku tau whakaamu koe ki a Setita. I he ene pehe o ku whakakaukau. E toi lahi pe tau whainga ke kakai ke tau kau whafofonga mo nau tolu koe a koko o ku totonu ke nau mātala noa. Hei koe tau hange koe tau whakarea tau polokalama koe i he oi ahoni. O tau whie mau ke tau tānaki ai ngāhi mooni i mea. Ka tau lava o whai tu uni lelei ke tau whakaukau mo tau choices in regards ke tau whanonga whakapolitika re. Kai pehe fo ke ua ngalo a e tau mate aki e visone kone o tau tui o whakaitaniti. Te ngata mea. Malo au pito. Ana o ka hame o ke loto ke whehu i ka Piveni? Malau pito Setita o koutu ia wia o ku lahi ngai ni ai ke whehu i ka Piveni o whikau aki pe moe whatala noa o whai i he whiawhini. Ka ko whakaama wena e ma opo mai tala noa hanko tāna koe ke mole koe ai pule anga o kouhi ke hawai ai whakakaukau koe ni ke mea kono koko he ahoni. Pea moe whakakaukau koe ni ke
ikai ke lava e vote of no confidence. Ko hi Setita o ke ai benga mo ni me ai na e mao i nusilani I he ngā oe koe nei whai ke vote of no confidence o ko mao i ngāhi tohi, ko ngāhi telefoni na hiki kai kehe. Ko ngāhi mea kātaka Setita e ke u hanga e au o tuku atu koe uhinga e toke ai pētaha e huma a muiangi o whata. No neongo o ku pehe o ku ngāri tō muieni ko sere ke tau whiri. Ka aku mahu inga pe mala e politikare e Setita. Ko mala ia o ku ko te pore koe ke ai o ku iai hono ngāhi haa ona ke whai hono whono ngai. I he mala e koe ni. Ko uhi ko e tau wō mai o hoko ko public figure. O ku hanga lewa he kakai o siwi ki tau tolu he ngai tawha ako tō api. Ai ko seat koe Setita, ko taimi koe o tangata eiki. Na ikai ke ai ha whaahinga mea pehe e asi mai me ai. Neonga koe foi mea pehe taha na aku iloi, na e whai ako hono tuku aki I tokua koe whenga ke to e mawhai ene awhio. Kau osi mahino o pita pea Setita I he lao e ono, o ke kai ko ha whenga ke to e mawhai ene awhio, ko whenga ke whakafoke mawhai ke tunga totonu ko tonu ke iai. Kai kehe, I he kana e ho ata pa mehe sino o tangata ikpalemia, ai potu tatau a ene mo ui whakaulungaanga, mo ui he politikare, he ko uhinga na ane osi iloi, ko tangata ko ku ke malai politikare o ku tonu a ene mea ko toa peo whatatau, ki he ene pore o ku whai, pia moe visone o ku ne hanga whenga ke whakotu, mo whenga ke tau I ke hoko he whonua. Ko mea ko Setita o ko set ki ai, na e ikai au pito ke ai hatai mia na e asi mai ai hapahinga a tala noa peheni, o ku toi whai ha hu holo, pe e toi whai ha ane whakakau ke whenga ki he mawhai I ha ngahi tawha aki. O hange koe au tau whanongo kei I he whiawhini. Koe ngahi mea koe na o hake koe I he social media, pia whai hono tālanga I ngahi whaahi whakanga. Koe tāla noa pe he fo I mea pe taha, koe whenga ke to o mawhai ene awhio. Pia mahino au pito pe Setita koe ngahi tuku aki o ikai ke valid, he koe uhi o ikai ke hano whakamo oni, he o ho ata mai pe mo oni a te ia pe, koe lao e ono na I whakotuu, koe ne whenga ke whakatemo kalatiange ai whaunga pure whonua. I he taimi tatau, o ke tuu maupe, ai tumu ake o tonga, ko ene awhio, ko ikai a lasi, a ene hoko koe tuu o tonga. Pea ia ne pere Setita tau seatu he pōni ke ngai mo ni mea tau tala noa ki ai, I he pōni pa ho ata mai me ai, koe politikare, ko hono nau eni. Oku iai ai neongo e tau whenga, ke tau whafofonga e kakai e whonua. Ka oku mui mai ho tau tua, ai ngahi self-interest ia a ki tau tolu whafo I tui. Pa koe mea ko whenga ko ki tau hanga tau I he taimo tau hopa mai ke malai politikare, o whakafofonga e hakakai, koe tau whenga ke ta ofi ho tau kita, pe a puki ho tau kita ke ua na ngau e tapa aki ko ia he koe uhinga, e oho wale pe ko o alhake ho tau kita o overruled, ai mea ko toa pe na a tau pore ki ai ke kakai e whonua. Hange koe mea koe no hoko koe ni I tonga, o ku ngali fakaoli e tau whadongo, ke ngahi mea koe no hoko. Ka koe ngahi mo ni I mea ai au tonu ke to o hake o tuku mai ke whunga te pire, ke tau sio kei. E Setita koe pōni o ku whakatala noa Piveni kau whenga ki hanga o whakahoa, pia mo ngahi mea koe o ku mau koe I nusilani, I ngahi tohi mo ngahi telefoni, mo pia ke te au, o ku lava ke tala, o ku ia ngahi mea, ngahi mo oni I mea o ku hoko mai, koe ngahi mea o ku mo oni I ngahi whakatala noa koe ni. Ka koe whakaamu whakahan koe mea koe whakatala noa kia wao, o ku mahau inga ke hao o tangata whaneo o whai wheinga ki ai, ke hao o whai ha whakatala noa. Ko hinga ki he ene tawhaaki ke whakawhihui, ko hi ke tau mao e kakato o tāna pia tau tuku loa mai ai ongo tawhaaki ke whunga te pire, pia whai me ai a hono siofi, ko hai mea ko o ku hoko. Ka kia te au Setita I he pōni mo ianga whakatala noa mo e ku whakatau koa, ke ngai mea koe no ku hoko. Ko hinga he ku osi ne osi tuwha pe ki tonga ki he
Koe ko pepe e ana te uhanga o lau ato ai mea ko ia, ai tohe ko ia, i e wani i ki taim koe na wha mole pe ana ko hui ko mau tala no ato. Ka ko pehe o ko pehe o tatonu peke. Na iai foki ai takoni atu pe koe toi taha moia ngahi mea nai taha palasia ai anu usilani ia, ko hui koe tokoni ai taha o i kau whaifale i ko ia ai patoa no usila, ko sia osi ni umei tolu, ki tonga ki he koa timi, ki lava o whakahoko ai vote of no confidence. Na e whakahoko foki e sia osi ia ni umei tolu ai whakatala noa ki he tokoni pale mia malolo, ki a sione vuna wha o tosia, ke lava o hifo mai pia me i he tokoni pale mia ke pale mia lolo tonga. Neongo i he ulaki whaka eke ko ia o sias ni umei tolu, na kai ke loto ki a vuna, ka i he tautou a ahi, mai tautou a ahi ko ia a sia osi ni umei tolu, na e lava ai ke hifo pe tukuange e vuna a e sea ko ia ko e tokoni pale mia o tonga, kai hau ke kau whakataha pia moi koa team. I he whelotoi ke whakahoko, ke he pe ke whakahifo ai pureanga lolotonga ko uhi ko ngaahi whakamole ko ia pa mo ngaahi sufferings ai whonua makatunga he whaito o tuoni ai pureanga lolotonga. Wa te uhanga lau atu ka te ki mautolu ai whakama opo o ngaahi whetohi aki ko ia. He na e hiriange ko ia ai mole ai vote of no confidence. Na e hanga lema e si aosi ni umei tolu o ne whakama opo o mai. Pako e tautala noa ko ia he whiawhini whakamole pe o kai ke iai ha whahinga loto he ni ki ha taha o tatau wai pepe ko hai e whakafofonga i he tawhaaki ko a ko loto pe o mai information ko o e mea mo oni ko ia nai hoko i he tua puipui o tuku ki loto pe a tau ilo i mea ko ia nai hoko pe a tau hoko a te tau whanonga. I aho tolu ko e peleri nei whakahoko e tohi ko ni mo hono whakamā opo i si aos ni mei tolu mei no usila. Aho kalani ni no usila ko e whakamā opo e ngai whetohi aki i meili mo le ko te hiki tepi a siaos ni mei tolu, pia mo e kau whawhafonga ko ia e kakai pe koe patoa. Ko e ngahi uhinga eni o pehe ai e siaos ni mei tolu he ne whakotuu atu ki he koa timi ke toko hifo ai sea o e pāti patoa se misisika mi hono lakanga ko e sea. Pia pehe foki ki tonga tapu wha. Ko e ngahi whamoni to tonu eni ko o atu i he ngā ue na e whakahoko i he vote of no confidence ke mea ki ai ke mea ki ai. Ikai ke whalalaanga ai sea. Whaingataa e kwhetu utaki mo ia. Lahi e ne lea loi mo ikai mo oni. Na e mahino le lei ki a te au e ne ikai loto ki he vote of no confidence ko e uhi, ko e kulama le lei o whakahoko e whatongia. Kai ikai ko ia. Na e mahino le lei au pito i he hili pe hono whakahu ki he whale a lea o tonga, ai vote of no confidence. Ko hamai a e sea, he kere a voice o lea loi o whangai whatapu. Mo lohi aki e kakai o e whanua o ne tālai ko he ola eni a e talatala noa pia mo e kakai o e whanua pia mo e ngā o e whakataha pia mo e kau whawhafonga pia na e fuoloa mai pe hono talatala noa i ke mau. Ka e hiri ko ia na ako whiu whinga atu ke matala noa pia na e ikai au pito ko haola e nia o ha talatala noa pia mo e kakai o e whanua o ko fu u whakamana wahe ko ene whau pe haloi ke lohi aki a ke kakai o e whanua pia mo e patoa, poate patoa. Ko e whaunga e ma whetu utaki, ko e whaingata atu. Pia ilonga lelei o ko ikai ke whiunga ki he taki. Ko e anga e na ai whaunga e ma whetu utaki. Ka mataanga o ngā ue i ahua tolo sune wanoa taimi ni ma whanoa pi ema fufua taimia ke utalanoa telefoni ai pia mo sea. Na ako whakahoko ki he sea, ko tali lelei i sone vuna whaotosia ke toku hifo hona pule anga mo pōhiva pia te tau ngāwe ake a vote of no confidence. Na ako whakotu uatu palemia sone ke palemia sone vuna whaotosia tokoni a se misisika. Na ne omai ki a te au ai tali koe ni se misisika. Whamalo, lahi atu sias ni umei tolu ho o ngāwe lahi pia moho o whanua mo whamole ki ai ho taimi kai pehe ki ho ngai whakamole. Ko au fia lahi au pito pia ko au tui ki ai ke lawai ke tau whakahau fia e whanua i he fo i tau e taha ko e ni i he fu u whakamole whakavale ko whai e he pule anga. Na e whakahoko mai o whalala pia mo tui ki a sione vuna. Kene hoko ko e pale mia. O ke kai ke tokanga ia, pe e tokon pale mia, pe minista, pe whafofonga pe ia. Ka ko honoloto ke toko hifo ai pule anga.
Nā whakahoko kia se misisika ka taki aua te ke toi wei e whakatuputupu pe toi omi hao whakakaukau nā uesia ai palani o vote of no confidence. He oku mahu inga ke lava lelei pe ane tani lelei ka ne toi pehe mai pe sai pe ka e tok talanoa pe ia ki a vuna. Ko e konga e ne tari whamui mui saipe e tok tala noa ki a vuna, ko e taimi ai pe ia na aku ilo iai o ki ai ai palopalema o se misisika. E anga whewhe ke whaingo fua ane tala noa ke sene vuna, talo e mole ai pole anga ka na aku tuku whakatafa aki e ne lea ko ia ka o kumo o mua mo mahu inga ki a te au ke lava ai vote of no confidence. E ahua malo ko ia sune wanoa taimi o no taha hiva ai fiafi. Nā ko toi whetu utaki messenger i he Facebook a ke se misisika ko wakai hifa o kune sio pe ki ai kai kene tani mai. A olaka si ulai wanoa taimi valo taha fitu ei emma na e tohi mai a se misisika ko ene tari malo pe angatai. Aho taha ua si ulai wanoa na whakahoko ai ke se misisika ke na tala noa mo sone vuna i he fiafi ko ia pe ane tari lelei i he taimi i ono ua taha PM. Ko e toki fuafua taimi ia na lamai e se misi o talanoa mo sone vuna i he eku falei. Pea na e miniti e tahavalu seko ne wanima e na talanoa kau whanongo pe. Na aku ilo i ai pe o ku ikai malama e se misisika e talanoa hanga tonu mo e rea mo oni i hono loto whikau aki pe mo e na talanoa i he vote of no confidence. Ka e talanoa hanga tonu a tavuna ia ka iyo pe ia. E aho taha ua si ulai wanoa taimi walu ua taha e fiafi na e tohi mai a se misi o whakamalo lahi mai ki a te au he whainga maari e kua oangi. Ke he whanongo ai ki he leo ko ia o sione vuna mo ne poupou mai ke tāpu e kina ki maua mo e poupou ma te aki ki he ngāwe a ia o whakahoko ki o tau whanua mo e ka hau o whātu mea se misisika. E aho taha whituko si ulai wanoa taimi taha o si valu me he tātaha pongipongi, nā ku tohi ai ka se misisika ko o wakai hifo si o peki ai ka na ikai kene tari mai. E ahonima ko ia a kosi wanoa, o si valu whawha pongipongi, nā ku tohi ai ka se misisika ko o wakai hifo o ko si o peki ai ka ikai kene tari mai. Ahawa taha September wanoa, taimi taha wawha taha e fiafi, nā ku tohi, nā ku tā telefoni ki ai, ta tangi pe ai telefoni, to e tā ki ai, aho ta tau pe i he osfitu me he fitu e fiafi, ta tangi pe ikai kene tari mai. Aho tahawa o ka topa wanoa, taimi hi wawha walu e ema, nā ku tā ki se misisika, ta tangi pe ikai kene tari mai. Aho ta tau pe, aho tahawa o ka topa, taimi hongo o si hiva me hongo fulu pongipongi, nā ku tohi ki se misisika, ku o wakai hifo, o ku si o peki ai, ikai ke tari mai. Aho ta tau pe ai pe, aho tahawa o ka topa, o si wha me fitu e fiafi, nā ku telefoni ki ai, pia ikai kene tari mai. Aho tahatolo o ka topa wanoa, taimi fitu ni mawalu e fiafi, tā ki se misisika, tatangi pe telefoni ikai tari mai. Aho tahahiwa o ka topa wanoa, taimi hongo fulu manima, pongi, nā ku tohi ai ka se misisika, ko wakai hifo na isi o peki ai, ka ikai kene tari mai. Aho wataha o ka topa, wanoa, taimi fitu whātolu e fiafi, nā ku tohi ai ki a se misisika, ko wakai hifo na isi o peki ai, ka ikai ke tari mai. Aho tatau ai pe, wataha o ka topa, taimi hiwa hongo fulu e fiafi, nā ku tā ki ai, tatangi pe a telefoni, ikai tari mai. Aho tatau ai pe, wataha o ka topa, taimi hiwa tau e fiafi, nā ku tohi ai ki a se misisika, o ko matatari atu pe mosione vuna ke mautala noa ko wakai hifo na si o peki ai taimi ko e hiva ua whapi ema pe ane tari mai. Ko anga eni tari mai. Malo tau lava, malo ngā ue pe ako ene tari pe ia. Aho tatau ai pe ua taha o ka topa taimi hivani mataha e fiafi tohi atu ke se misi ko lava e tala noa mo mateni ke iai hano whainga maari o ko matari atu pe amo vuna ko wakai hifo na si o peki ai kai ikai kene tari mai. Ahawa o ka topa wanoa, taimi hongo fulu e fiafi, tā kia se misisika, tatangi pe a telefoni, ikai tari mai. Ahawa tolo o ka topa wanoa, taimi fitu tolo ni mai pongipongi, tohi ki he sea,
ko e toi kore whakamole mole ha whainga maarie o ku make i tari atu pe a movuna ke mau tala noa kua uwakai hifo o ku mea peki ai ka ikai tari mai. A ta valo no ve ma wanoa taimi taha wanoa pongi tanke se misisika ta tangi pe telefoni ikai kene tari mai. A ho whāti se ma wanoa taimi ono whani ma pongi tanke se misisika tari mai tala noa mini te taha se kone ua ono pe a mo ua mai ine telefoni koutou e tā atu aho tatau pe whāti se mā taimi a ononi mataha pongi o ne tari mai. Nā matala noa mini te ono se kone hiva. Nā whakahoko ai kia se misisika ko se ne vuna ena e wholau atu pe a koe wholau whaingataa. Koe wholau atu ke tau teu ke mau ke whakahu a vote of no confidence pe a ke tari mai. Koe tari ena se misisika whamalo a te ngāwe lahi si aosi ai hataha ke tokoni pale e mia nā ko rea taipe ke se misisika ka taki oua te ke toi omai hao whakakaukau tari ai whakatuputupu ko whai atu nā mau ai palani ko ia oi vote of no confidence. Nā whehu i kia se misisika koe hai uhinga o ikai te ke loto ai ki he eku whakatupu koe ke tokoni pale e mia. Tari a se misisika koe mea hei ilo pe e tari pe tari a he toenga o e kau whakafofonga pe au pehe atu se misi ka taki oua toi whai ha mau loto. Kai lava ke tau ngau e whakataha, kai malawa whakafoki ai pureanga, kai ikuna ai vote of no confidence pe ngatai e matala noa. Aho ni mati se mawanoa taimi taha wa whai fiafi na aku tai ke se misisika tatangi pe a telefoni i kai kini tali mai. Aho ngofulo ti se mawanoa taimi wha hongo fulu pongi na aku tohi ai ke se misisika whakahatu e kupau mo tala monu pe au wakai hifa o kunisio pe ki ai pe ani tali mai ai tohi i he taimi i ono tolua pongi aho tatau pe ako ine tari e ni seasi malo e pou pe mo e whakaloto lahi o kou fia lahi he foki mai ai tangata mo uilelei o whātu ko ngata ia e ni tari mai ai tohi. Aho tatau ai pe hongo fuloti se ma taimi fitu ano pongi na tohi mai a se misisika ki a te au o ne whakahoko mai ai mea koe ni koe submission na e formu e ua koe notice pe mo motion. Koe notice, koe tokataha o kone whakahu atu ai whakotuu koe ia vote of no confidence. Koe motion, koe ngaahi makatuunga pe a sign ai tokohongo fulu mo e whakotuu ke whakamalolo ai palemia. Nā aku tari atu ai pehe aho tatau hongo fulu ti se ma taimi fitu whahiva pongi ai whakamalo mo e honga ia he ngawe lahi kua whai ma ai whonua. Nā aku whakahoko atu ai pe e kukore ke se misisika koe kuwhalala o ke a te koe pe mo e kau whafonga whakafofonga pe au tala mono atu ki ai. Aha taha whako ia ti sema wanoa taimi hi wātolo fitu pongi tātu ke se misisika tatangi ai pe ikai ke tari mai. Ko auto e tātu he taimi osinima me hongo fulu pongi tatangi pe ikai ke tari mai. Aho tatau pe taha whāti sema taimi hongo fulu taha fitu pongi ko autohi atu ke se misisika ko wakai hifo na isi o pe ki ai ka ikai ke ne tari mai. Ko auto e tātu aho tatau pe taha whāti sema taimi taha wā hongo fulu e fiafi tatangi pe ikai ke ne tari mai. Aho wa taha koia ti sema wanoa taimi hongo fulu tolo wha pongi na tai ke se misisika tatangi pe a telefoni ikai ke tari mai. Tohi atu ke se misisika aho tatau pe wataha ti se ma taimi hongo fulu tolu ono pongi kua wakai hifa na isi o pe kiai ka ikai ke ne tari mai. Aho hongo fulu sanuari wanoa wataha taimi taha nima pongi. Ta atu ke se misisika tatangi pe ikai ke ne tari mai. Hiri e ku tātou tohi mai a se misisika si aosi malo e ngāwe lahi. Nā ku whainga ke utaa ki avuna o ku mate mai ene telefoni. Nā ku tāri atu ke se misisika ka ataki atu kou tokanga atu. Kou osi totonu ke tau mau au pito. Pea koe ku whalala o ku ia te koe pea movuna. Aho tahaua sanuari wanoa wa taha taimi ono tahaua pongi nā ku tohi aika se misi whakamahino mai he o ku au hoha alahi au pito pea kou whakaongongo atu. Koe hā e tūkunga o ku tau iai. Koe aho eni nā tau ngāwe mai ki ai ke tau maua i kuna pea ku au wakai hifo nā o se sio ki ai ka ikai ke ne tari mai. I he aho tahaua koia ai peo sanuari wanoa wa taha taimi ono whahiva e fiafi tā ato tatangi pe ikai ke ne tari mai. Aho tatau
ai pe a taimi fitu tolo whae fiafi tātu tatangi pe e telefoni ikai kene tali mai. Toi tātu aho tatau ka i he taimi walu wa hiwa e fiafi tatangi pe e telefoni ikai tali mai. Toi tātu aho tatau ai pe i he taimi hongofulu ma walu a e fiafi tatangi pe e telefoni ikai ke tali mai. Aho tahaua sanuari wano wataha kua utohi atu mo e whakamalo mo e kole whamole mole ke kātaki ka pau kua whihala ki pe tōno no ha ako whakafotunga lolotonga e tau ngāwe ki he vote of no confidence kua ukole whakamole mole atu ki he whiri wanoa ua taha mo e ngāue mo e kaluse whai ma ai whonua. Hiri e kutohi ko wakai hifo o kusio ki ai kai ikai pe kene tari mai. Aho taha ono koia sanuari wanoa ua taha taimi ni ma hiva ni ma ono pongi na kutohi ai ke se misisika o ukole pe tene tari lelei ke uka watu ke mau ngāwe whakataha i he teu i o whiri ki novema wanoa ua taha. Ko wakai hifo o kusio ki ai kai ikai kene tari mai. Aho anima koia sanuari wanoa ua taha taimi hongo fulu tolu fitu pongi tohi ki se misi ko i poupou watu mo i tokoni he whaunga o e whiri i novema ke tau ikuna ko wakai hifo o kusio pe ki ai kai ikai kene tari mai. Aho hiva o Februari wanoa ua taha taimi taha ua tolu pongi na ako tohi ai ki se misisika ko i fie tokoni mo i poupou i he mea tatau ke he whiri ko i novema ke tau ikuna pe ane tari mai e kutohi i he aha tatau ka i he taimi taha tolu ni ma pongi he futohi loloa faufaua au pito pe au tari atu ai pe e ne tohi he aho tatau taimi tahawa ua walu e fiafi. Pe ane toi tari mai e kutohi he aho tatau ka koe taimi tolu ua fitu e fiafia pe au tari atu e ne tohi aho tatau pe i he taimi whani mataha e fiafi. Mo e whakotua atu ai pe ke whakamole mole kai whakafisi me he se ako ia o e poate he kuta e whiunga e ne whakahoko whatongia. Ko wakai hifo o si o pe ki ai kai kene tari mai. Aho hiva i pe o Februari wanoa ua taha taimi ni maua wha e fiafi na ako tohi atu ai kia se misisika o whakamahina ki ai. Ko kei tui pe mo whalala ki e ko ngaahi whakakaukau o ko whakotua atu ko wakai hifo o si o pe ki ai kai kene tari mai. Aho tolo ko ia maa asi taimi hiva ua ono pongi ko tohi ai kia se misisika ke ta ofi ai ahi whakavahinga kai ulaki whakalele i mo whakama opo ai mo vete ko ia ai poate ptoa ke ha ki tua ki he kakai o ko mau lava whakalele i ki mau tolu pe ka pau he ikai ke lava whakalele i he ikai ke lava ke tau pule anga ki tau tolu ko wakai hifo o ko sio pe ki ai ka ikai ke ne tani mai a whama asi taimi fitu whataha e fiafi ko whakahoko ki se misisika ko e palani ngāwe ki he whiri na ako o ato na e whaupe i loto i he vote of no confidence ko e palani ngāwe lelei taha ia pe e ngāwe ke tau ikuna aki ai whiri i novema wanoa taha ko wakai hifo o kumea pe ki ai i kai kene tari mai. Aho fitu ko ia maa asi taimi hongo fulu taha fitu e fiafi na utohi ai ka se misisika tuku a maa teni tapu eluelu mo si awasi po hiva ki tua kai malava lelei pe a tau ataina ai whakataha kai pehe ki a te koe sea ke mau hasio o kutonu pe a mo maa pe a hiria pe a tokiui ki na ua ke oange hana whainga maari ke na tari ki e whakataha ko wakai hifo na ne sio pe ki ai kai ke ne tari mai. Aho walo maa asi taimi hivaua ni ma pongi na utohi ai ka se misisika ko e kei poupou ke ta ofi ai ahi ke ulaki whai ai whakalelei ko wakai hifo si o pe ki ai kai ke ne tari mai. Aho anoa ko maa asi taimi hivaua malu ko utohi atu ki se misisika ko e kukole whakamole mole mo e kutau tapa ka taki whakafisi pe a ke hifo melino pe ko e mei he sea o e poate patoa ka tau ngā unu e tau ngā we he oku mahu inga ai ta uni ke tau ikuna ai whiri ko e novema. Aho a whako maa asi taimi tahatahani manoa pongi na ako tohi eka se misisika ke anga lelei mua pe a whakamole mole ko ke ikore atu ke whakafisi pe a ke hifo tau ataina pe ia. Pe a ke puke ai melino kai oua e longoa ai kakai o e whonua whakatatau ki he uhinga to tonu ko whakamooni o ko ikai ke whiunga mo ke itau ke hoko ko e sea. Ko wakai hifo o si o ki ai pe ane tari mai. Aho tatau pe a ua whako o maasi taimi taha ua e fiafi ko e tari ene a se misisika o ko loto o ko osi loto ia ke whakafisi me hono lakanga ko e sea pe a mo e whatongia ko e whakafofonga whale alea. Ka e pango o ko ikai ke loto ki ai a tonga tapu ua ia. He o ko tariui
he ku tariu ia ki ai. Nā ne whakahoko mai i he ene tohi, whakaamuange e ia na aku le sisita i tonga tapu a sias ni mei tolu, ka e malawa ke ne tuku mai hono taimi ke matala noa. Pea ne whakahoko mai i he ene tohi ke utala noa pe au ki a sias pohiva, he ko eku whakafofonga ia. Pea ave ki ai eku whakaanga mo eku poupou, pea ne whakamalo mai eku fia tokoni, ka aku ikai ko hatoko taha totonu ia ke utala noa ki ai eku ngahi whakakaukau whakapolitikare. Whakamole mole atu na o kufu ngari loa ki he wakai ai feitu una na ai feitu una ki he ngāue na aku whakahoko ka na aku wheinga i he taimi tatau ke whakamā opo ke māu he uku mahu inga pe ako yanga ena e ku whengawe ake pe moesea o e poate se misisika i he ngahi whaunga koe ni ke whakahoko ai ngahi whetu utaki ki mua i he vote of no confidence. Ko hi whoko ngahi e-maili, ngahi telefoni, whetohi ake i he messenger pe moe tala noa telefoni. Ka take ko ngahi whakamooni ena ke mau mea ki ai ko e whainga taa anga ena ngā we, ko e ikai tari e se misisika ai ngai tohi i atu. Pea mai ngai telefoni ki hono whau mo i whakatuputupu e vote of no confidence. Ko ia kua u whakatupu atu o ikai toi whiunga ke hoko atu se misisika ko e sea. Whie mau ke tuku ki tu a māteni tapu eluelu he oku ulungaanga whakamoweu veu. Ngāhi makatuunga ke tuku a māteni ki tu a pia me he poate patoa. Oku ikai ko hataha whalalaanga ki he ngāue whakatoko lahi. Oku o mahinoi oku ne palopalema fakailoto mo loto tau whehia ikai hanga maarie. Ngāhi puipui tu a na aku lau ko e whakakoloa he ko ngāue whakataha mo māteni tapu eluelu. Pia mo toi whaofiange i he vote of no confidence. Na aku ngāue lelei mo ngāue aunga ake e taimi kotoa pe oku tala noa ai. Ke ilo i totonu o ku mooni ai ngahi tala noa mo ngā ue o ku whakahoko mai e māteni mei he poate patoa. Mo loto totonu ke tau ngā ue whakataha mo kaluse whai e tau kehe ka lava whakahoko lelei mo i kuna e palani mo i whakatuutu a vote of no confidence. Ko ia na aku mahino i lelei o ku iai pe e ne palopalema whakaeloto mo i tau whihia ke ne tuku aki i hataha i e ne loto pia mo tuku tuiki ai ka o ku ikai whakamoonii. Ko ia na aku ilo i lewa pe au tuku lelei pe ki he tawha aki, pe au ngāwe aki e ku tau kei, ke ulawa o si o lelei ma tau ataina o ikai tau whehia pe lotokovi pe solova aki, ke solova aki e palo pale mā. Taimina i kamatai ai whelonga aki tala noa pe mo māteni tapu erueru, koe ahua tolu o sune wanoa. Nā aku whainga ke utala noa ke he sea o e poate se misisika ko ia nā aku whakatala noa ke sea o se pohiva ke tokoni mai ha whaunga nā lawa ke utala noa mo se misisika pe au whakahoko ki ai e ku whakakaukau pe ane o mai ai whika telefoni ke u whetu utake ki ai ka nā ikai ke tari mai nā aku toi whetu utake pe ke sea o se pohiva pe o mai ai whika e taha a se misisika pe mo e whika a māteni tapu eluelu ke utala noa ki ai nā lawa whakahoko ki a se misisika ko ia nā whainga māteni tapu māteni tapu eluelu pea lava lelei ke utala noa mo se misisika i he whiawhita tau pe watolo sune wanoa. Nā ku toi whoki ki a māteni tapu eluelu o whamalo ki ai ko lava lelei tala noa mo se misi nā ne whehu i mai pe nā aku tala noa ki a seas pōhiva ai uhinga. Pea o talange iyo. Nā ne whakahoko mai ko tangata hala ku o tala noa ki ai. He tene veuki ke ua lava vote of no confidence. He oku fie pare mia pea ne whakahoko mai oua te utala noa ki ai hamea. Kua o le koti ko toa pe e matala noa telefoni he kua o ilo i ko hono palopale ma eni. Nā ne whakahoko mai e matala noa e taha ke oua na oangeha minista ki a seas pōhiva. He oku kei fo ou. Pea oku ikai tene ilo i ai ngā we. Nā aku oho vare ai pe he ulu aki whelongo aki pe mo māteni i hona ulu ngā. Nā ne whakahoko mai o totonu ke whetongi a pensi mani whiwhita o ku ikai ke malawa lelei ke ngāwe whakataha mo hono vāhenga. Pea o ku ngāri vare au pito he taimi o ku mau i loto wharea lea ai, o ku lahiange e ne mohe i loto wharea lea, pea o ku ikai whiunga ia ke hoko koha minista. Nā ne whakahoko mai o ku totonu ke whetongi loua ai ongo whakafofonga hapai mo ale whinau vei vosa taka, he o ku na heke mei he visone o tatau mo saia Piukala. Nā ne kore mai ke oua te uto e tala noa ki ha whakafofonga wharea lea i he poate patoa o ngā ue ai ngā ue a vote of no confidence he te nau maui. Toko pe ki a maua.
ke ma whakatuutu. Nā ne toi whakahoko mai ke tauhi ke malu o oua toi ilo ki ai hataha oa o ki hoku mali. Nā ku whakapapau i ai pe o ku puke lahi mo oni ai tangatani pe a fie pule mo fie mau mawhai. Nā ne talamai ki a te au o ku totonu ke ukawange ki he whakatuutu o e whiri no ve ma he o ku tui ki he e ku ngahi whakatuutu u. Ka koe pango he ikai ke tāria he toenga koia kau whakafofonga. Nā ku kore atu ai ki a māteni tapu e ruelu ke ta ofi ai whakatu ke liliu hingoa o e patoa. He o ku ikai malawa ia o solova ho mou palopalema. O whakafo ofa pe hingoa koe palopalema ko ho mou mo veu. Pea ne whakahoko mai koia. Koia pe o ku ne whaalea aki. Ka kua pau ke ne whakawhekiki i mālohi au pito ke whetongi a hingoa pe au pehe atu o ku ikai ke utui ki ai. Here pea ngāhi aho me iai ko i meiri mai o ku ikai ke tāri he whakataha ke ukawange ki he whakatuutu o te uteu whiri i novema. He o ku ikai ko au pe kana iai mo i kakai kehe na e kore mai. Pea ne toi whakahoko mai o ku os iai pe palani ngā aue ia ai poa te patoa. Ko kehe rewa e ne talamai ki au o ku ikai ke iai hapalani ngā aue ai poa te patoa. Whakatulou atu mou wakai ange ko ha tangata totonu e ni ke tau ki he tau ngā aue. Whakamole atu ko whakatu atu ta e toi vei ua ke mou tuku ki tua a māteni tapu eruelu na a foa ho tau waka. Mole ke mama o koe whaieni i haloto tau whehi a pe loto meheka. Ka ko e ku ilo i pau mo si o tonu he ki taimi na a mau ngā aue whakatahai i he vote of no confidence. Whakatawange ke a teki mautolu ai loto tau ataina mo hanga maalie o ikai whakahoho loto. Pe mamae tangata kai tonu ai tau mua ngā aue ke tau ikunai ai whiri koe wanoa wataha. Koe solova anga ia ho tau palopalema koe tau tapa atu ke tuku ai ongo takantani ki tua se misisika māteni tapu eluelu he o ku ikai ko ki naua pe mana tui ai si kakai lau kilu o ku nau poupou atu ke tau pule anga. Koe konga pe eni o ngāhi whetohi aki e toki mau ai toinga o ngāhi whetohi aki mo ngau whakafofonga ki he pe toki tuku ange atu malo. Sias ni o mei tolu, whamre mōre atu. Koe futohi lolo heni. Pea kua koe la ia hana laua te futohi lolo koe ni. Kai kehe koe tautaimi ena. Toi pea mini tolu pea hoko e hiva. Ka kou pehe pe koe maa uia pea moi maa opo ai ngahi mea. Nai tuku he tua puipui. Ko omai katoa. O tuku atu ka te mou tolu. Ke toki whai ai pe ho mou whiri. Pea toki whai ai pe ho mou make-up ho mou mind. Piveni Piukala, hao whakaukau whaosi mai ki he futohi lolo a koe ni meino usilani. Piveni? Ka take pe mahalo ko si i mahalo lo ata Piveni. Ana? Masi Setita. Yo. Ko lau ko hanga kaka yo. Koe ha? Ka take pe mahalo ko si i mahalo lo ata. Kaje. Toko he whole e tio. Toko he whole e tio. O kero Setita ka pau na waki whanau he tohi koe na ki mua. O kero Setita ka pau na waki whanau na ke waki lau mai tohi koe na. Na e kehe ta polokalama tau. O na uki whainga taia au ia he. He ngahi. Take whainga taia koe ka mataki. Ia na uki whainga taia he kukunga ko pereperengesi ia he isiu. Ka pau na ke waki hanga. He konga Setita te utatua koe. Na ke ospanong pe ai lahi o wha interview a he plea voisi. Pe ai ngahi whakaanga mai pe he whanau me whamiri o akirisi. Kana u whaka apa ki a akirisi. Pakai ke u loto ke mau whihanga hangai he mitia. Mea ko ia ka pau wah mea ke na oma talano mai kau. He na e lahi ang hok taimi mo tantai ki hono ngai a whaaso si. Ia ki nau tol he nau taktah mo ua hono ngai whamiri. Kana ku nofo na si ko whaamu mai he osi whanong ko lau e tohi. Ka pau na ke waki lau mai disclose mai ka au. Ke o ngā kai whakatau a taina i au he hala whanonga
Kai ko ape ko kei hai sia a au he fu mea ko e na e huinga ho hau ke ha o whakatawa tai na i ki mautolo. Ka ke hau ko toi hai sia mai. Kai ko ko lau ko si ko tu ya ko mama e mea kana umei tawa tai nangi. He ko no hinga ko pehe au ia. Ko au pe o ko tagoina ko mo tangutu mai mo. Ko fu tohi ko na e Setita. Ka pa te hoko tau ke foi negotiation ni. Toi maria nge. Te hoko pe ko se unga ia. Ilo ke foi tonga ko ia ki hoko mai. Hoko mai ko ka lele ta o se ho mafulu. Ki tau to mai hena ka tau ki lave ai leva. Ko fampe ke ilo he tau ka fanongo le te o kai ki ha personal heni. Ko se mis o ko ofalahi au pita ke sea o ko ofalahi au pita ka tonga tapu fa ta tau ko to pepe mo tolo. Ka ka he mo ni me ani ko na hoko to Puipui. Hoko atu Piveni. Setita. Koe mea na kua ko me tanta iki. Ke maalunga nge interest e kakai. Te tau aipe. Koe tau whainga taia fo koe ni. Koe kai ke na o mai o ke transparent. Si ko wha mai na ia ho polokalama. I e pereri, siulai, august. Tato pekia tanta iki i September. Koe ngai polokalama koe au na mo tala noa. Pa te tau lau pia maua e mafu mo lau maari e tanta iki e ne sio ke tau huunga whapuritare. Kai keu amanaki koe umea ko mo mau o ko ne reinforcement pe umea ko mau. Na ia e ko whakatala noa pa mo e tangata mitia ngau e foloa mo maten, ngau e foloa mo akris ko kalaf mo ala. Na ia e ne whakalave o pehe kapau na e whai. Koe osko e ne whamatala, nau tuang ke whamatala. Pana o whahokam kia e anga i whakaukau e Setita. Oku tui, oku hala, ke tau awe katoa pe palo pare mawhapolitikare ko tau pe tau whehanga ngai koe ni. Ke solova mai akiris, pa tau pehena e tatongi solova mai. Ka koe God-given purpose o akirisi, he tui ai motu an. Kone o stuku mai foi platform, toko taha fitu e kakai, whiri mea e paremia, whiri mea e kau minista, e nau toka ngai tuhau, mo interest e kakai. Ko ngahi whihi kon tau whitakai mo ia, ko whihi ko ia, o ia ki tau tolu ia, whatongia mo tau God-given call, mo purpose. Ko whakakau ko ke tau tukua kia akirisi, o ku ikai ke hala akirisi, ke maalunga ene ofa hono ofe fine, o ne tae whai ha mea kia maten. Ko tukua ki ko wai hamene ke lava a kirisi solova. Ai foi palpare mo ya. Ka te utate te foi mo ni mea ko ni. Na ko hinga ko lawe ke ni. He na ko vale no vai me pe a kirisi. Raki mo minute na ne kore mai Piveni ha pe ko to koni mai ka te au. O mai ko whakaukau he ko whalala ki ai. Pane ospe ko pane vai mai. Ai hanga e mateni violently abuse hono hoa. Kon ofe fine o fai. O hinga ai. Ene whainga taia hala whanonga. Mo ne whainga ke abuse. Hono. Hono whai whanonga. Ene ilo pau. E fua hono ofe fine. Kanonga tamaki koia. Pena ku mitigate u isi u koia. He hala whanonga. Ka nega iu amanaki. O kuloloto e ivolo koia. Mafanase. Eu amone. Eu fui na daia. E polokalama. Não fica que eu loto lá. Eu ia falar, tá daí. Kakai ele foi mais pô aquele. Nani fuck.
O hange ko tau isi pineri. Ne whaki ne mo igo igo ne whasipi. Ka nā hutui ko e whaingata ia na ni pasi mai ke tau wete. Winga i whaloto lahi unga ka kau pou pou. Na nau ho ha. Ko e uwe wawe tai mi momu whai siau si. Nau whaamu mai. Ko e tohi nā ke lau mai. Mo e uwe whetano aki nā ke hanga o wahe mai. Mo e kakai o nau awea ke isi uwe ni. Nau maua loto lahi whiunga ko ui ko o whina e kakai. Wanga he tō wholofola hufies ai wharearea. Setita hulu i mai fu mama lahi whauria ke tau whanonga ke whire wana wataha. Ia ka pauna ke manati ke reipe koutou rea aki. Koe whistone ko ni o whaitanit, e vete whaitanit. Koe u mea hoko, unfold mai na ikai te tau amanaki ki ai. Nau kou ilo whapapau se te tau whaingata ia kau minista, kau whafofonga he kua timi. He whengau e aki. Ka mo whafofonga tōngata wha. Mahino ka au e tōnou nou whai he tōngata pua pe mo sea kua timi. Mahino au pito ka te au pa koe ke uloto au ki toi. Whakaloloto atu ai he mea kou ilo. He kou tukua ki. Koe foi hangata maki. Ta koe sosia foi kanza. O nofo he whafonga tōngata wha. Pau mahuinga hono tukua ke kakai. Ke whaito tōni ke he tau whiri ino we ma. Aki ai mama i he atamai. Me loto hanga maari. E langa whonua. Ta mo kau. Ai whonua ni mo i tau whanau. Maro ko ia pise jita. Malo apito e Piveni Piukala fa malo atu i ho kau mai e polokalama ko ia o e whiawhinika ko hui pe ko e tau taimi. Ana pia mo malo ko wata e whenga maari whaos ko ni ke mo whakaosi mai lewa e tau talanoa. Tau kamata pe mea te koe vao, pe osko a patal whaosi mai e Ana. Vao. Malo apito Setita pe ko whamalo atu kia mo tolukana mo tune in koe fu koe fu talanoa maho inga na tau whai he pōni. Pea hange koe lau, Setita koe ngahi mea koe na tuku atu, koe ngahi mea pe ko tau ilo. Koe uhinga whoki ko e tau ngahi ngā ue koe ni me toko ni koe ni ke he whainga i e vote of no confidence he hanga e tau tui o tau whie mau ke tuku hiwa pure anga koe ni ke oe hoko toi hoko atu ai ngahi ngā ue mo ngahi pure kovi o ata mai ki tua. He kai te utoi whakaloloa ko ngai koe taimi ka kou whamaloa pe apea pa kou whiawhia au he au e tau polokalama ke tau lava o tuku atu e ngahi mea ko tau ilo ki ai ke vahe at mai mea kou tau o tau mau mai kakai koni oku nau kau mai ki he tau polokalama pea moi whakaamu pe Setita e hoko atu e ngahi talatala noa. Koe uhinga koe ne kakato mai pe ngahi issue mai ngahi mo ni me atu ku mai whunga te pire. Patau tōni mo whiri me ai ngahi rerei, me wheitu ukon ke tau o tau whakakau. E ngā unu ai tau wiso ne pe ngā unu ai patoa ke tau tuunga o whakalakalaka ange. Malo. Malo apito vao, Ana whaosi mai ai lewa. Mana pito Setita pe ko tuia o si ma apo me ko to pe i he polokalama e poni pe tau tui pe o ko e tau whainga koe ke te mokalati ko paupi ke kamata me te tau tolu. O ku kai ko ha tau whaieni ko hinga ko ha toi uhinga ka koe tau whai ko toa pe he ilo na tau mau halelei ke kahau e tau whanonga. Pea ko pau ko whaimaka ko toa pe ko pau ke te kai ka pau tau loto ke tau au sia ha puleanga o ku toi lelei ange mo toi whaka ofa ange. Pea koutou Setita koe ngahi ni aia ko ma apopo lelei whamalo ka Piveni i he kau mai pea pehe ke kau whanongo whamalo ato mo tune in ma polokalama koe ni pea koutou pe ko apompongi te tau toi wheau whata pe mo tolu i ngai polokalama apompongi ka ko ia pe Setita ko whamalo ka te koe he whataki mai whatongia e tau reti o pea whamaloa te mea ko tā pe malo au pito.
Whamaloa te heni ka te koe a Ana, vāo pehe whaka te koe Piveni Piukala, i he kau mai ki he polokalama ko ia o e whiawhini. Whamaloa ka te mōtol kotoa pesi ngāhi kakai, pia mo mātua, nā tau kau whakataha mai i he polokalama ko ia o e whiawhini. Whakatauang e pe i kai ke to'o ko ha, o ke ai ha whaahinga loto ia te ki mautolu ikai. Koe uhinga o e tukuange mai o ngahi information, koe ni o tatau ai pe ia pe na e lerei pe kovi ki hahai pe o ngota whaaki. Ko pau pe ke mautukuange ato ai mea kotoa pe na e hoko i he toa puipui he koe mea ia ko neheanga divide ki tau tolu ke tau mo vete pe mo tau wheke aki i he ngalo ea. Whatawange hoko polokalama ko ia o e whiawhini ko ha whakatau ataina ki ha ngahi atamai hai hai sia mo ngahi loto na hai hai sia i he tau whanonga whapolitikare mai. Ma o whaatka te mo tolu tau toi heni pe he taim tatau ai pe whiawa pongpongi taimi ni ma ke hi vai fiafi toa o whātua.